ระวาขึ้นไปครับม่อนเอาแล้วขออนุญาตพิสูจน์ตัวเองวาร์ปอีกทีนึงระวาร์ปอีกทีนึงไม่ใช่วาร์ปอันนี้ว่าโอ้ยเฮียโฮลิเชตอเล็กซ์โฮลิเชตเบาม่อนเบาพอเล่นกับเพื่อนสวยรู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70กว่า%เลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับวิลเลซิ่งมาเลยแล้วดูไลน์อัพดิมาก่อนขออนุญาตวางไปก่อนขออนุญาต 1-0 ครับเป็นเล็กขออนุญาต 1-0 ครับมันปล่อยเล็กอุ้ยแฟดไม่มีเหรออะไรไม่รู้ได้หนึ่งเทกันไปสวยม่อนพิสูจน์ตัวเองหน่อยสวยม่อนเฮ้ยโอ้แปลกจังแล้วทำไมม่อนไม่แฟดอ่ะช็อตจะไปปาดทำไมม่อนไม่แฟดอ่ะงงอ่ะม่อนแม่งเอาอีกม่อนแม่งเอาให้กูอีกไม่ใช่ไม่โดนมันไม่แฟดไอ้สัตว์ดูเดี๋ยวให้ดูครับขออนุญาตรีเพย์มอนให้ดูฮะเนี่ยช็อตเนี้ยมันน่าจะคุยกันเฮ้ยควันหมดเร่งนะเนี่ยดูมันถือนะมันถือคุยอยู่นะเนี่ยอะไรสไลด์ไม่แฟดเนี่ยคือมันคือกูเล่นแรงมากับเอ็มอ่ะกูจำได้เลยเอ็มเอาแฟดเปล่าเอ็มบอกพี่เดี๋ยวรอควันหมดเดี๋ยวค่อยแฟดพี่มันเล่นไม่ได้แหละกูจำมากูนึกว่าไอมอนมันจะทำแบบนั้นแหละแต่กูเห็นมันถืออยู่มันถืออะไรอยู่ไม่รู้แฟดหรือควันแต่คิดว่ามันน่าจะแฟดนะเว้ยมันจะปาดอะใช่ไหมมันจะปาดมันต้องแฟดป่าวะหมดเอ้าเฮียเจสันโดนบัตแพ็กตายได้หนึ่งเอาหน่อยดับไว้โอเคไอ้ทีโอ้นี่ผ่านแค่2 ราวม่อนจัดให้หนักเลยเหรอม่อนเละเลยเหรอเอามาทำอะไรอ่ะอยากดูไม่ทันเมื่อกี้นิดหน่อยอีโคเฮ้ยเอาอะไรเยอะวะอีโคเฮ้ยครับใจเย็นครับอีโคโอ้โหแม่งม่อนแม่งเละเลยว่ะม่อนทำอะไรเฮ้ยมันโดนแฟดด้วยนิดหน่อยNobody has done an incredible job already to get that Hunter's Fury online, so potential for some proactive takes. นิดหน่อยปืนพกด้วย A little bit of aggression in towards B main. You can see the knife's been thrown through, but that's all just a bait. This is an attempt to try and hold rotations in onto that B site, and that is exactly what it's done.Yeah, again though from EDG's perspective, this is เฮ้ยแม่งตีแต่บอม A แล้วมันไม่เล่นด้วยมันรีเทคแล้วติดแท็บสวยม่อนถ้าติดนะมึงตบระวาขึ้นไปครับม่อนเอาแล้วขออนุญาตพิสูจน์ตัวเองวาร์ปอีกทีนึงระวาร์ปอีกทีนึงไม่ใช่วาร์ปอันนี้ว่าโอ้ยเฮียโฮลิเชตอเล็กซ์โฮลิเชตดูม่อนครับม่อนแค่ตัวเบาม่อนเบาพอเล่นกับเพื่อนสวยแล้วแฟดมีสายใกล้วางเป้าเดาไว1มีกลไอ้หลบแฟดอะไรวะยังไงวะงงว่ะเหมือนจะหลบแฟดนะแต่ฝั่งตรงข้ามเป็นโซว่า
แม่งเอ้ยงงว่ะได้คือได้นะได้คือได้แต่มันแปลกๆนิดหน่อยมันแปลกๆนิดหน่อยมันแปลกๆนิดหน่อยอาจจะเจสันจะแฟดมั้งแต่ทีเด็ดนะแต่ทีหลังอย่าหาซูมนะถ้าไม่ซูมได้2เอาจริงปะแม่งจะซูมทำไมเย้ดีใจเย้มันI don't think they'll get away with that again. I'm really surprised they do it in the bonus round. Yes, right. Of all rounds. You kind of think that maybe that's something you say for a fight, but it is just that almost ridiculous. แล้วดูแฟดดิเฮียโคตรดีน้ำแข็งอู้หูดูการยึดครับเป็นเล็กเล่นดีจัดอ่ะเล่นดีจัดอ่ะแล้วแถบทำลายไปแล้วครับแล้ววาร์ปเข้ามาสายเคลียร์อันติมาโดน1คนหลบแล้วหาย1ดาวไวเทดแล้วไหลเข้ามามอนตะปืนสวยโอ้ยสวัสดีครับอาบูมสวยไม้ฟิกโอ้โหมีแต่มึงนี่แหละเฮ้ยแฟดอะไรไอ้นุ่มอ้าวเฮ้ยรู้2-1เล่นไงรู้นะครับ2-1เล่นไงมีบอลครับไม่ต้องกลัวอย่าบอกนะมันโดดป๊อปเฮ้ยในทายเนี่ยในทายนะขอบคุณครับแอปพลิเคชันสวัสดีครับ2-2นะบอกก่อนมาแล้วเป็นเล็กว่าเจอกันครับน้องทิวเจอกันครับไม่ชอบมาเชียร์ม่อนฮะให้กำลังใจม่อนเพราะว่าม่อนโดนถ่วงมาเยอะแล้วครับมันก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราคนนึงนี่แหละม่อนอ่ะมันทำอะไรมันชุบขึ้นมามันก็เลยแบบมูเมนต์มันดูแปลกๆนิดนึงThey had a 10-2 defense, so that's something you have to be wary of. Is they have already shown that they're going to be problematic with aggressive takes. I think something's utilities. You're really going to have to watch out for that because I feel like Gecko thrives when it comes to this map in particular. And for now, at least, okay, a couple of hero weapons. Still having that rifle, Guardian investing for Kankan as well. มันจะร่วมอะไรอะกลัวประเทศเดียวกันก็ไม่ใช่แม่งก็ต้องประเทศร่วมโลกกันละเพื่อนร่วมทวีปบ้านเราหรือเปล่ารวมโลกไงแหละเฮียแล้วมันผิดอะไรมันก็เป็นร่วมโลกกูนี่ So they don't throw the flash early, they sneak up on A, they play it slow, but EDG have rotated in. Just look at that mini-map. 4 players very close by, Can on the way, and they've made the right read. The info denial as well. แล้วได้บอมอย่างเดียวเลย EDG มันยังไงเนี่ยเฮ้ยสวยดาวายดีจัดไม่เล่นอะไรวะอุ้ยเข้าหัวไมฟีครับแปลกมากสวยไม่แปลกครับไมฟียังอยู่ไมฟีรอเพื่อนเล่นก่อนไหมไมฟีเอ้ยทำอะไรวะนี่มูเมนต์มันหาอะไรวะน่ะเฮ้ยมันก้มอะไรวะโอ้มันคิดว่านั่นตัวสุดท้ายแน่เลยกูว่านะเปลี่ยนปืนพ่นสีเมื่อกี้เปลี่ยนมีดพ่นสีนะเมื่อกี้มันเปลี่ยนมีดพ่นสีนะเมื่อกี้ลองย้อนดูครับมันเปลี่ยนมีดพ่นสีแล้วเนี่ยวันมอบอกวันมอมันเวอร์มันคิดว่าจบแล้วมันคิดว่าจบแล้วเว้ยแม่งเหม่อแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ยThe best part is he was already on the wrong side of the trap, didn't go deep enough. Divine, good for one, that's it though, shut down, and this round has crumbled pretty quickly if you're PRX. I mean, they might have shut down a showstopper. สวยไม้ยังเหลืออีก3นะไม้อย่าลืมเหลืออีก3นะเฮ้ย It seems to be a formality at this point, unless something has an incredible 3K up its sleeve. That was
one of the most audacious changes in pace I think I've seen in a long time. Because think about how PRX has been playing so far. It's been slow defaults, normally ending up on the A site. This round, he just tries to TP into mid. And the thing is, EDG have been ได้วางนะได้วางนะ mid area for the โอ้ fast เก็บมันตีครับ for เอาคุ้มครับ retakes. So it's interesting that he thought there was a gap there. I'm not sure what อุ้ย piece ดู of ฝั่งนู้นเล่นดิ information they had that มันกลัวอะไรวะนะ they ไอ้ believed เหี้ย that ฝั่ง that นู้น was แม่ง going to ก be ลัวเหี้ย clear อะไรวะ enough นะ for him to เฮ้ย take such a risk, but กดดันเหรอ อุ้ย 3-1 ดูมันเล่นดิ But dangerous, even when not แล้วมัน back เมื่อ on กี้ that เพิ่ง gap. เจอที่กล้องไปแต่ก็ไม่กล้าเดินเหมือนกันแล้วแง้มโอเค ถ้าได้หนึ่งแล้วกลับมาวางได้หนึ่งกลับมาวาง โอ้โห NT ครับ Yeah, again, the right call to try and thin the herd a little bit, but this is a head scratcher of a play. I mean, the sound cue is there, the kill. แล้วไอ้ขังๆแม่งมันเล่นทำเหี้ยอะไรวะ จริงๆมันไม่ควรเล่นนะเพราะว่ามีแท็บอยู่แล้วอะไรเงี้ยแม่งขังๆแม่งเล่นไอ้เหี้ย ยืนหน่อยครั้ง เอาใจหน่อยเอาใจแฟนๆหน่อยเฮ้ยเล่นมันๆหน่อยแล้วซัมติงหยิบสไนด์ส่วนฟอร์เซเคนหยิบซันจุจูมาโอ้โหฟอร์เซเคน16 ดอกมาแล้ว The Gecko op. That was something we saw back on Bind not too long ago. For now, though, back to the slower style default, maybe expecting a little ด bit อก of ช่องพี่ aggression, มาละ especially with how easily they've got into the ดอก post. I really don't มี mind ดรอป the แล้วครับ operate. มีดรอปแล้วครับ Just F5 allow ที him นึง to sit on an angle and try and shut things down and Mind Freak again. โอ้โห He's had a decent amount of success. ถอยฟิกมันจะกระทืบนะฟิก EDG มาไวจัดอะ just มา to ไว try จัด and slow the pace a little bit สวย using ฟิก their สวย smokes. And again, you can see ฟิก it's กันดีจัด basically a retake ดาไวนะ in game leader ครับ a little bit of extra สั่งแผนอยู่ off the trip. เอาหน่อย เฮ้ย The attempt to sell a fake I on the had B good- เฮ้ยเอาวิ่งมาเอาโดนนะ You've got a Viper's pit online. They can't afford to give this ground up and play อู้ได้หนึ่ง behind the wall. As they play in front of the util on A, price is paid. เอาแท็บหายครับ And a null command ไซเฟอร์แท็บ used หาย from PRX as they และเล่น claim ดีเทค control อี of ก the แล้ว site, สำหรับ presumably EDG unchecked. รีเทค6ราวติด Also a Viper's pit for post plant, and this op ต้อง is ได้นะ still ต้องได้นะ around. จิ๊กโชว์ There's a lot จิ๊กโชว์ of red โอ้โห flags เคลียร์ flying for โอ้ย EDG. ไม่มีใครดู Find the space, though. They don't even realize he's here because he was already past the angle initially. ไม่มีใครดูครับ Chichu at least finds a slight gap. Already though, Thrash thrown out will give an awful lot of information. They're going to spot at least ทางนู้น one หมดเลย player in that back line and look at Devi slowly on the wraparound. เฮ้ย Following it, but the shots might have just given his position away. The operator going to hold the gap in a wall. You'd expect something to hit this shot. สวยจริง Long and he won't miss. 3 kills already to his name. Little bro going to be sent out just to try and claim some extra space, but for now, still a lot ติงเก็บ EDG 3 need to do. สวยติงยิงเจ็บ1และติงพีกเก็บ4ครับซัมติง As the rest. เฮียซัมติง Something to do ซัมติง something on the op, but I wasn't really seeing that Write that coming. one down. Yeah, actually, I'm gonna. Something ก็คือ something ครับ But EDG เมื่อกี้ยิงเจ็บด้วยนะตัวนั้นน่ะ This is just, one man finding all the space ตัว in the ก่อนที่ world จะตัวสุดท้ายอ่ะ despite decent plays for them to try and โดน break นะครับ their way back ซัม through. ติงอ่ะ I think the, ไม่มีพลาดไอ้เฮีย harassment from Divide played a big โอ้โห role as well. The fact that ไอ้เหี้ย he แกไหว follows จริง up ครับ on a วัยรุ่น thrash, รัสเซีย takes the angle, fires a few Yeah, shots, and he just I can't runs see away. Just lets them know, I'm behind you, by the way. And now they've got to worry about that. It slows them down. It gives time for the op to position. The shots are there every time. So you can't see at the moment because there's a timeout, but I'm looking at Concon with a glass cannon operator. Now it would be a little bit of a bold call to try and have that through into this round to try and do something on the defense, but พี่บูมบอก I'd เมื่อ love to วา see น him go toe เอ้ย to toe พี่ with something because พี่ we บู are มเมื่อวาน talking บอก about อีดี two จี of the นะ best วันนี้ operator มาเฟีย players in อี the ก world. I think Concon has been someone that has consistently been mentioned with this gun. เฉย Unfortunately for them, ตัวนี้หมายถึง finances ไม่ are หมาย not ถึงน้อย amazing. They would have to take a risk. That's the thing. It's whether they want to try and bridge the gap of him being who he is. See, this is the thing, though. This round just might not be the one for it. Just because บอ you ลมัน don't ไป have เลื้อน the เนี่ย ไป teammates เมาเหอะ that ไอ้ปัญญา have อ่อนนั่นน่ะเดี๋ยวก็โดนตีนคนที่ร้านเหล้าแล้ว anything to back you up. So unless it's even a gamble on the defense, because เต้ you're น gonna sit เต้น on อย่า deep แกว่ง that เยอะ up, นะ เดี๋ยวแว่น run หลุด away like they have. What are you gonna do? It's I don't mind it because if you lose it, the cost is just too high to pay. Instead, You won't because it's Concon. well, that's the theory, right? But he's เฮ้ยหือโควิด he's got a guardian. หือ He's got a stinger, a guardian. สกปรกไอ้เหี้ย And he's sticking on the guardian. Okay, so a decent rifle to fight with, some แรง range จัง potential, โควิด and โควิดมันทำให้ nothing หงุ but ดหงิด sheriffs ง่าย to เหรอ back him up. It's not a round I expect EDG to win in, but it is one that carries a lot of danger on the side of PRX because we've seen before how strong EDG were on a retake with weaker weapons.
again, they've switched up. There's been so much. โอ้ดูดิดูเคลียร์ดิดูเคลียร์ดิดูเคลียร์ดิดูยึดแผ่นดูยึดแมปดิ อะไรวะน่ะ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะแม่งโคตรเป็นระเบียบอ่ะเอ้ยยังไงวางไหมแล้วดูอันเตะดิเฮีย เอาค้าง แล้วไปหนึ่งครับ Yeah, with Divide finding a โคตรวิ่งเวเบอร์เล็ก as well. Everyone's ๆ sitting โอ้ ready. เดี๋ยว เมื่อไหร่ There's คัน still คัน some จะ util ได้ to อ play อกมา with. ด่านนี้มันแคบแน่เลยว่ะเล็กน่าจะมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวฉีกเดินเข้าไปด้วยกันใช้สกิลเยอะ When there's this many rifles on the other side, they're trying to play the RNG, but the wall is ๆจน helping, ไงเพื่อน blocking, absorbing some of those shots. Even though there's a gap in it, มืดมา EDG เจสันบอก use as they make their way through. เอ้า There's a เจสัน TP เอ้า and a third kill. อู้ A หู real jackpot ร้อน for EDG. อู้ร้อน Back in สวยครับ the ร้อน It's อุ้ยเหลือคนเดียว low HP on Smoggy with the decay, and it's an op to work. อ่าฮ่าเรียบร้อยครับไม่ทันแล้วครับแล้วระเบิดเรื่องระบำไม่ได้เกือบแล้วไอ้ He's สั got ส to run fast, and looks like he'll just about be caught. หลอ Yeah, ด they've got rid of him. That's so much damage done รอน by เอา EDG. ให้ Honestly, I don't know how Don เอ้ย managed ฟอร์ซาเข่ง pushing into a fight, just finding a gap and getting 3 kills off the back of ถ้า it. ตื่นแล้วแม่งมีเรื่องไอ้สัตว์ Low buy round for EDG. เอ้า Okay, well that one, yeah. โปรตะเคนให้6 คะแนนนะ Any paranoia โอ้ is โห into a shrouded stab like ไอ้ that. เหี้ย Very quick shots Yeah. when you're, essentially nearsighted. มาแค่6 คะแนนนะครับ Not bad at all. Yeah. It's a The thing is, Jason though, it's Tatum, whether or not man. they're able to now capitalize on it. Because they have done that a couple of times, where they made things a little bit more costly. มันมีความสุขกันมันมีความสุขว่ะ Again, it's going into this slow push towards the B คันมา side. แล้วโอเปอเร A เตอร์ครับ death ball. โอเปอเรเตอร์ครั้งไหวเปล่า ไหวเปล่า โดนเซตเข้านะไม่ได้เล่นนะ Bear in mind, นั่น we've นั่น only seen นั่น Mindfreak ยัง now ดื้อ have ดื้อ information and ดื้อ confirm มึง start getting ดื้อเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว is gonna be nowhere near the แล้วเข้ามาวางชิวๆจัด making sure that หือ ball ดู is ดิ in. เขียวฟ้าหุ้ยเราไม่ได้วางครับ ได้หยิบบอมมา ยังไง ต้นควยต้น No เฮ้ยไปดิ opportunity for PRX after losing it last เหี้ยเดี๋ยวก round. ระทืบคนเดียว EDG ว่ะ on the retake. Kankan's gonna be a big factor สวย for them. If they can แฟด open เบรก up ไว้ some ก่ of อน these sidelines, have แฟ to ดมา get แฟด past กลับ the Viper wall, ไป the แล้วนะพี่ util down อุ้ย low. โอ้โหแฟดสวยจัด Passing it onไป them. นะพี่ ไปเถอะโอ้โหมอนโอ้โหเปเปอร์เล็กเออ Of EDG's ใช่ไหม defensive ให้ดู side, ส่งเลย this ไหม retake เหี้ย will not happen, and he might not get out ใช่ไหม of here. Just อะไรครั้ง round into spawn, but they're on it. เฮ้ยครั้ง Take some shots, but none of them are landing. 5 เอ้า classic to close ครั้งอะ Unlucky for Kankan. ทำไม่เซฟวะ He's on the wrong side, and by the time he gets to the right side, there's no one left ทำ to ไม่ help เซฟ him. ไปเพื่อน ก็พยายามแล้วอ่ะ Just these early round. นี่ให้ทำไงอ่ะ This is different to what ไม่ไหวอ่ะของเยอะเกินยิงไม่ได้ครับสไนด์ต้องเป็นคนเข้าสู้นะดูแฟดดิเฮียโคตรเพอร์เฟกต์เลยว่ะอเล็กแม่งเซตมาแบบทุกจุด ให้เพื่อนไปเรารีเทคของเราเลยเพื่อน นั่นน่ะดิก็มันไม่ เรา สู้ ไม่ เลย เราไม่สู้นะ ไม่มัน ไม่ไหว มันโดนของมันเยอะเว้ย มึงดูดิไม่มีเดินเลยสักตัวเลยเฮีย เอาแต่มึงดูดิเหี้ยไม่ไหวนะ แต่ทุกราวจริง มันต้องสู้แล้ว เฮ้ยหนุ่ยอยู่ไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย Thus far, EDG haven't really been able to คือไง catch เน็ต the เพิ่งเข้า soul เหรอ่ะ of PRX. Well, Mindfreak denied what would have been a terrible thrifty for the PRX side. ตาย Oh dear. Nobody's knocking โอ out. เค Not a เกือบ chance. ตายฟอร์สเคน Had ไอ้สัตว์ something on the op, win around with a 4K, and close out a round. in Yes, that I'm out. 1v1. PRX have had a couple swing rounds go their way by a narrow โอ้ margin. This one, though, แม่งไม่ปิด it's ประตูไอ้ penalized เหี้ย a bit. Mindfreak แฟด on เต็ the มจัด flank. Beautiful play. โอ้ย and โอ้ย no โอ้ย โอ้ connection เฮีย from มอน one ไอ้ yet. เหี้ยแม่ Weaker weapons for EDG, and now barely any of โอ้ them แล้วดู left ไมฟิก standing. ดิเล่นโคตรดี One of the main ones being ไมฟิกขวาหน่อยน้อง Looks like สวยจัดไมฟิก some spidey senses tingling 'cause he knew ไม he was on ฟิก his way ตั้ง back ชื่อใน through. เกมให้หน่อย ไอ้เหี้ยไมฟิกแม่งบ้าไปแล้วเอ้ยมันโดนมีดอ่ะเอ้ยมึงบอกดิมันโดนมีด Low buy not looking ไปไหน like อะ ไปไหนอ่ะ อ๋อมันไม่รู้มันคิดว่าอยู่นี่มั้งมันคิดว่าอยู่ตรงนี้ คุณใคร Just trying to catch smoke. He doesn't even realize where his opponent's gone. Just trying to catch them and will finally meet his opponent of Mindfreak. It took him long enough to get there. It won't matter. 7-3. PRX after the first couple of rounds. ตั้งชื่อในเกมเหรอครับ Nigh on dominant. And for a team ตั้งไปเลย that ซูเปอร์มอนเย็ดวันนี้ kind of get มาแน่ battered when it came to the game เฮ้ย versus Gen G. They've โอ้โห come แม่ง into ยิง this. กำแพงเลยเฮีย I ชุด think แร this กกำแพ morning งเลย saying ซูเปอร์สาธิต 6 out of ซู 10. เปอร์มอนเย็ดครับ I'm sure EDG don't feel that way. เบอร์หนุ่ย Yeah. Superman And yet. even if we can argue that EDG have had some closer rounds, some opportunities Yeah. to pull it off,
เชียแม่งโหดจัดวันนี้มอนเย็ดมาแล้ว เล่นกันเป็นทีมเว้ยไม่เด่นแต่ว่าทีมเวิร์ก ไม่เป็นไรค้างบอกเราบุกไว้ ขอบคุณครับปาร์คจียังเดซู แอมเปิลสไตล์และอีกมากมาย You can see an immediate rotation from EDG. Just being able to get that little bit of control is enough for them to try and just pull rotations. The retakes over the last แล้ว few แม่งไป rounds 4 have เลย worked. เฮีย They need to try and get some of those early fights in, and they'll win one. Can't remove ได้ Mind ปี Freak. สู้ He's been the เฮีย biggest thorn in their แล้วไป side ชุบนะ thus กลับไป far. ชุบไหมขวาว่าไงขวาแต่ไม่โดนมอนโอ้ยแช่วันนี้มอนมาเว้ยมอนสวนเว้ยแล้วกลับไปชุบครับกลับไปชุบครับชุบครับแล้วคางหลุดแล้วโอ้ยยิงนานจังเฮ้ยโอ้หมดนานแต่ตัวครับ หมดอุ้ยแล้วมอนจะคัดถ้ามอนคัด Forsaken, เฮีย unfortunately. ถ้ามอนคัดนี่คือมึงจบเลยนะที่มึงโดนมาก่อนหน้านี้ And a Hunter's Fury, they're watching to see if he's going to go Món này khát pushing không? around the back, but instead, กูว่ามอนคัดว่ะ slowly being cleared. ยิงตัวแรกก่อนขอตัวแรกไปก่อน Looking to try แม่ง and รอรีคอน get ไม่ได้ back รีคอน up. อ๋อเพิ่งใช้ไป Just sits patiently waiting เฮ้ยมอน for ซ้าย the ซ้ายนิดนึงมอนซ้ายนิดนึงมอนไม่มาสวย Both สวย players ครับมอน back เฮ้ย up. เฮ้ย Time starting to tick Ê, down. làm They một really tấm need to get a move on. Ủa, kia đang Paranoid quẹt through tí à. TP'd now to get into a much stronger สวยมอน Monyet though getting tagged Down. further. Sủi. They need to get someone on this, and he's just buying that time. ไม่ทัน เฮียมอนคัดไอ้สัตว์ I think he might have this at all. I think it's gonna go up. เฮียมอนว่ะ มันนานไป มอนว่ะ Around. มันวางตั้งนานแล้วมันยังอยู่ทีพีบ้านเขาอยู่เลย เฮียมอนว่ะ เนี่ยเล่นช้า ไม่ใช่บอลเหรอ ไม่มอนเอาให้ And with a Red Bull clutch from a player who was low, who missed the first couple swings, he couldn't land the headshot, and it looked like ไม่ they จะ had ร้อง it. ทำไมวะ In the end, it's not even ไม่ that เป็นไรหน่อย close. Streamline this เออ IT. ขอเกมเดียว โอ้สวัสดีครับพี่ตาขอบคุณครับพี่ ไว้เกมนี้ไม่ได้มันก็มีเกมได้ ลายหนุ่ย I love the reposition from Monyet. He realizes in that corner แล้วไปผิดคัน to get overwhelmed, someone can get on the defuse. Instead, he ไปผิด just คัน looks to นะ take those ไม่ fights. เราต้อง อะไร อะไรครับ He's โอ้ waiting. รถคันนี้มันยางแบนแล้วอ่ะ ชิวว่ะ Going their way and ชิวจัดอะแล้วพีคขวานิดนึงอีกนิดนึงเรียบร้อยแล้วแฟดไม่ทันแล้วจ้า ไม่คุมเลย โอ้ชิลเลย ถ้า8-4ก็ดี ชิลเลย ก็เข้าเคิร์ด Take ไอ้ your เหี้ย knife out and run. Now, He Can-Can's didn't gone keep for my- mid. There is Lawa. alert waiting Wait a around minute, here, but it's waiting for the B main aggression, not for the mid push. They weren't expecting this. The timing Come a on, little Mon. off in the อะไร short. ดูมอนดิ But Monyet's คังยัง like, ไม่ไหวเลย Mind freak down, big player. วันนี้มอนแม่งแบบ PRX, he's been going huge in เฮีย all ยิง these ตบปาก rounds. แชทอะ Now, they have to close it out without มีแบบเชิงนะมีเชิงนะ Tony Chicho. And how long? จริงครับแบบใครแบบมันนะ แบบใครแบบมันนะเหรอ same spot. ใช่ Paranoid แล้ว from แล้วดูมอนเปิดนะมอนขวานิดนึงอื้อหือเอาเฮ้ยแปลกๆนะยิงกันรั่วจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย EDG อ่ะ Lashed out on his own. He's had a couple of amazing แทง moments คู่ so far. โอ้ The best of them. มอนเจ ไม่มันยิงกันไม่ค่อยจับเหรอ เออแม่งเป้าไม่โอ้ Leaves it all to one, and it is dominant. สู้ไม่ได้ว่ะ 3 half for PRX สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย Doesn't get much better than that. No, it really doesn't. Take on this squad and สวิตช์แกชื่ออะไร a slow approach. So It's tight. different to what we เอ saw อ from โซชา PRX นั่นแหละ so มันมีอะไรต่อหลัง heavily อีกเนาะ finding open space on the A It's side, a tap. which they did so ตันโก well. This time PRX are leaving A open. เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหซัมติงแม่นจัดไอ้เหี้ย วอไม่ต้องวอครับน้ำแข็งปาด อู้อู้พี่เห่าวอสักทีเถอะเหมือนปิดประตูอะไรก็ได้ They can take advantage of this. Same size map. เฮ้ยไปเอไปเพื่อน ปิดตู้ เดี๋ยวนะเพื่อนนะ ไอ้ชิ้นนี้แม่งไม่ปิดประตูแล้วแม่งเดินออกมาด้วย เอ แม่ง เคีย เก่า เพื่อน ว่ะ แม่งมันสมองดีว่ะกูชอบ Divide is a good โอ้ choice. โหแล้วแม่งได้เฮียไม่โอ้โหแม่งมีแถบ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย Rest of his teammates sat within this site. โอ้แล้วด่านนี้ผมเพิ่งเล่นไป Available as well for Monyet. ยิงดิเพื่อน รีโหลดก่อน Cause real issues. อุ้ยไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้ตัวนะเพราะเข้าจังหวะไฟไม่รู้ตัวเลยโอ้มอนเย็นมอนเย็นโอ้ยเช่ดิกายอินซิง แบบแรก มอนมาแล้วว่ะ เจอกันละสองเจอกันละสอง เอาแล้วมันยิงไปแล้วเหรอดูมอนดิดูมอนดิดูมอนดิไอ้เหี้ยดูมอนดิเหี้ยวันนี้มอนมาแล้ววะเหี้ย3 คนยังเอามอนไม่ลงไอ้สัส3 คนยังเอามอนไม่ลงครับ เจอแท้ปีวันเล็กอีกแล้ววะเอาดีเพื่อน Interesting angle for Forsaken, and he's already got one. No โอ้ reload. โหเละโอ้เละเละเละม้วนเดียวจบครับอุ้ยแล้วแฟดลงแรงจัดบ้าเกินบ้าเกินโอ้เละฮะเละฮะ ลุงซีรีส์ใหม่เนี่ยสุดยอด แคมป์ที ชิคเก้นมาร์เก็ต There needs to be the same. Just เฮ้ยสกินแม่งเท่ว่ะ That's ไม่รู้ how เพื่อใคร desperate position we find EDG in at this point. They are going to have the buy. จังวะ นางเอกเป็นน้องไก่ทอดเขาบอก I'm actually, to be honest, looking at the weapons on the other side for PRX actually scares me more than a normal round. Because you got a judge, you got an outlaw, you got an SMG. That means they're probably going to do something ตึมเลย spicy. อย่าว่าแต่มันเลย คังยังไม่มาเลยอ่ะ นี่ค่ะไม่มาปกติก็ยังไม่มาเหมือนกัน ฮัลโหล What party you? Okay. It'll be a much slower round, but he will look to maintain that control over middle of fight. In fact, ขอแบบ3ได้ไหม โหแล้วไม่เช็คนะเนี่ยไม่เช็คนะเนี่ย อยากดูมัน โอ้โหอะไร there วะ was no way out for him. Good kill by Kankan. Yeah, เฮียหลอนยิงมั่วจัดอะ fight to have because it also gives them a lot of space over onto the site. ไม่วัดเลยเหรอ More in position and ไอ้ the ยิงเหรออะไรไม่ใช่ของกูไอ้สัตว์ deterring. กูก็มั่วๆไปไม่รู้เสียงใครไม่รู้ในเทีย Gonna start falling back. Do it. Divine has now retaken that space, and we'll just wall it off, even if it's just a little piece of information. โดดได้กูว่า That's something that can be Đột! put through. ไม่กล้าโดดนะโดดตายนะบอกก่อน Building up, though. Ê. The thought on EDG's Đột! side is, okay, well, if they walled อย่าง this, นี้โดดละอย่างนี้โดดละ there's no one here, and they can get over the top of it. ไอ้เหี้ย So I was wondering, like it seems like that left side's We- jumpable. we but need- they still hear the sound of Oh, it with how oh, close oh, they were. oh. And Forsaken Oh, die. managed to get the damage Ôi. done เฮ้ย on the outlaw, and the flank through by Chichu's being watched. He's beautifully Ôi. positioned, but the jumping Okay, judge nè, wasn't đồn quite nào đi. anticipated. Even Ôi, still, ào, that's lươn. the only kill for PRX so far. Okay, It khảo may bài well quá. be the only one Mấy they bài, mấy find. bài. Both players on 45 HP, nice and uniform, but it's อื้อ about หือยังไม่ได้อีกครับคัง to become one player. Never mind. Divide perfectly dodged that, but not the second time. Yeah. And on the other side, something has just decided to go for the save, so a good clean start as well. And I do like the fact that even though EDG are down, they're definitely not playing like it. They're taking their อัน time, นี้น่าตัด making ปืน sure แล้ว they clear everything มา properly, ละ trying to play with ไล่มา the ไล่มา rotations นิดนึง of นิดนึง PRX and really giving themselves the best possible chance to 10 วินติด start หืมไอ้เหี้ยมึงฝันอยู่หรือเปล่าวะ mounting comeback if they manage to do it. For something, it's whether or not he really wants to go for anything here. Financially, the team could afford it. โอ้โห He's already going to take their head off Yeah. and just look to try and fall back. แล้วได้1แล้วคุ้มเลย หายเลย Wingman to try ไม่ and มี just เฮ้ยอะไร deter them a little bit from pushing. And hey, Hanging cold. made things at least a little bit more costly. ไว Menti didn't have to go running in towards mid either and risk there being a player there. ดูกี่คู่ครับดู2คู่ครับผมมี I think this 2 is คู่ very ก็ดู nice 2 by คู่ Chichu. มีลงย้อนหลังในค่ายแดงมีฮะ Judge coming And I around think and he's they kind of come low. die. It's เฮ้ย it's ขำ unlucky to say the least of it. เฮ้ยดาวัยมันดูเข้มๆวะวันเนี้ย To fall into ปกติ place. ดาวัยมันจะแบบเฮฮาหน่อยนะ PRX win ดี this แกมา one. เคเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน That we're gonna be thinking เอาแล้วเอาแล้วมีแผนอะไรอีกแล้วครับ some elements of the PRX ไปแล้วครับออกตัวบืด เจอกล้องอันเดียวดับเลยอ้าวเฮ้ย โอเค และเข้ากลางครับ เบรกไว้ก่อน แล้วแท็กไปที่ดาวัยแฟดมาซัมติงกลับไป ยังไงยังเข้าไม่ได้นะ เฮ้ยกี่ตัวเพื่อน5 ตัว ศาสต นะ ร์ของกันเละเทะ เยอะไปเปล่าเพื่อน มันอยู่5เลยวะ But I think the hesitation is right Bay for mà. EDG. They're just going to stop. I think they saw so much utility flying through on the other นี่ side. ไง but เม็ดเดียว Can't cut it. It just hasn't hit the same this game. มึงอย่านักเลง
given an opportunity ไอ้เหี้ย to นั่น take นักเลง that fight, and เหี้ย with ทำติง your อะ duelist, your entry, space taker ไม่ใช่ down. เหี้ย พ ขัง รุ่งนี้หนูสอบอเลเว It's ล not อา going to บู get ม easy. อวย Now พ the ร A หน่ site อย is อะเลเวลเหรอ but I feel like someone หรือ almost needs to be คืออะไร left อ่ะ behind to try and เอา catch เป็น some ว่า of the สู้ๆแล้วกันครับ rotations. If you allow PRX รีบนอน to ได้แล้วครับ retake, ผม I don't จะได้แล้ว odds and well, Die. nobody is at least going to be able to find one before trying to back away. อุ้ย Oh, wow. So this is a big change because, PRX obviously happy to play retake on A from the start of the round in a 5v5. In a 5v4 without Concon, even better. But now the numbers have changed hands a little bit. The advantage no longer sits towards PRX, and there's 2 players on the B site still with alert from nobody. Active in mid. This has to be huge for Divide. He won't get anything. อ้าวก็ไอซิลิมันอ่านอะเลเวล ว่าแล้วมัน Oh, ไม่ this ยิ้ could ม be dangerous. They don't check the close right corner, which โอ้โห I mean, you wouldn't really think to check. อะไรวะ Played on in the game. แพ้ได้ไงวะ Punishment เป็นบอดี้อ่ะ โอ้โห โอ้ dished สี่ out ไอ้ firmly. เหี้ย Nobody. Massive round. He's had some big rounds like this before, but we can't rely on that every single time, Tom. 11 to 5. That was huge from him. Just taking some of that space back into mid, being able to fight the player in market, and then win a duel of, I think it was 2 players peeking him from top mid. That really shouldn't have gone their way. Man, Anyway, hold he's on. pulled out a hero play that has given them at least a little bit of an opportunity. แม่งวัดกันเละเทะเลยเฮ้ย Take a moment ตั้งใจเล่นหน่อย through with the team because that's ตัว the บอ thing. ดี้ตัวโหด Even EDG just getting themselves a little bit pumped up. We have seen this team โอ้ pull รอ off จัง miracles in the VCT before. พอเลย อเล็กบอกเฮ้ยมึงเล่นเฮี้ยอะไรวะมึงได้เปรียบคนแล้วไม่ใช่หรอ มึงจะพีกอะไรนักหนา It's definitely time to pump those brakes. Take a เล็ก second. ไม่น่าด่าขนาดนั้นหรอก เฟด Alex ชอบนะ The first PG เนี่ย one, it's not looking เนี่ย great เขา for เป็น PRX เฟ in ด terms นะ of ฮะ credits, but they're gonna have ults online soon. Even in this round, a kill from Divide gets your res from the shadows. They have a thrash coming in. เย้ They better make sure that ท่า arsenal ขังๆ isn't แม่งเท่ว่ะ suspended for no คือท่า reason. วะ Gotta be เฮ้ย using it, ดูรูป presumably ทาง แปลงร่าง โคตรเท่ round number 18. I'm looking to see how much they actually invest into this round because at least right now I'm looking at something having an operator, and again he is someone who could definitely pull off miracles. He was fantastic with it even on the attack. วันนี้ม่อนเล่นดีฮะ ได้มาตรฐานอยู่ There's just no way. Like, if เอ้ you ยตาม wanted ไป to ตามไป throw... เที่ยวไหนวะ อันนี้ตัวยกแก๊ง There's เลย just no way. ร้านเหล้า I เลยครับ mean, รออะไร he has a thrash for next round. He do. He buys it now,ไม่ใช่ wins a weaker weapon, and then just decides to use thrash next round. มิลลี่ no มิลลี่ contact. He's gonna do it. หรือมันอ่านว่ามิลลี่หรือไมลี่ โอ้นัก On ทำจริง defensive side คือ as อ well, อฟ it's a มา risk. ค Maybe รับ he can save it if things go wrong, but really the hope here, the gamble, ไม่เป้า is อะไร that วะ he's able to find some serious value. And ยิ as ง we อยู่ can 6 see, นะไม่รู้เป้าอะไร well, EDG were backing off. And it Oi! looks like they won't be coming near beam. Oh, never mind. เอาสวยละ Has been entered by Chichu. He's gonna go for a pick. He's And pushed so far up, but both จะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย เอ้ เอ้ย get value with the operator or save it. This is อะไร the worst of วะ both worlds, as he has gone down with the operator. They know exactly where the players are rotating to as well. It's whether or not, yeah, I was about to say, I think EDG have been so calm in just going for these rotations, claiming space elsewhere, and Concon now สวย already going to be stopping any chance Yeah. of rotations. Even going to shut EDG the door. เว้ย Now, เจ็บปิดประตูให้ต่อ เย็ด it's- แม่ unless it's been thrown away, they might actually be able to save the เก็บปืน operator. ครับเก็บปืนครับมันเย็ดเซฟครับได้สไนป์กลับมานะ it's actually a Ow. very nice recovery, I suppose. They carry this weapon through to the next round, and I have nothing negative to say about it. เซฟให้ติ๊งหน่อยนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว Of it being dropped, ล่าด่วน one ล่า of ด่ว them นเพื่อน picking it up, or of Save that off. weapon going down, and if ไม่ต้องรู้นะ EDG โดน decides นะ to โดนนะ take เจอด่านตรวจนะ ซิงๆมา เนี่ยดูด่านไมฟิกดิ ล่าด่วนเพื่อน and an ไอ้ off เหี้ย power for the next round. This is the idea. อย่าเจอจับเป่าแอลกอฮอล์ One kill, he did เฮ้ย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  dead now. นี่ So he's got a res to work with. เฮ้ย Yeah, พี่บูม might เป็น not คน have ใส่ the เหรอ from the shadows, Nah, but I alcohol. doubt that's going Đây to là. ruin their plans. So realistically, they have a lot to work with. You never know, maybe he'll get a kill with the operator. I don't think he's in the right place Exactly. at the No, right he's a little time. far but- away. เนี่ยสอง There was แส a น neon, ที่ I'd ไป give ดู him a ที่ chance. สิ But no one's getting to his Thằng neck of Meng. the woods anytime soon. Mind freak, Phạt oh, you're in đồn. danger. กูไม่ได้เซนซิทีฟขนาดนั้นหนุ่ย I don't think anybody's Okay. really pushing too far on it. Mind Freak will already อุ้ย get อุ้ย one. ด่าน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  He made it. อุ้ย เป็นไง Mind Freak มาด่านตรวจอะมึง every single shot. And okay, he loses the gun, but Ôi, đặt even tua, the đặt extra tua. credits will put him in a spot where he can buy a rifle for the next round anyway. So นั่นไงช่องแชทให้มึงไปละเยอะแยะเลย You've got Mind Freak มึง on ยัง your ไม่ side. พออีกเหรอ Just go for it. ไอ้ Just วิน go for it. น้อย This guy. Huh? Unbelievable. ชื่อวินน้อย Let's get that one in a replay. Oh, yes. Oh, I like กู that. บอกแล้ว Oh, he even blocked เจอ it. ด่านไมฟิกไอ้เหี้ย Fantastic. Thank you guys so much for showing us that.
That's so cool. แล้วมันไม่ได้ Just ออฟ body ด้วย block it. Yeah, just โอ้ block โห it, duh. ไม่ได้ตัดออ Come ฟ on, take the kills. 11 to 6. อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง Economy doesn't really matter so much for EDG. They have แต่ยัง they've แพ้ built ได้ up นะ a บอกก่อน lot of ตามมา extra แล้วนะ cash. Howdong even with 8,000 ไม่แพ้ครับไม่แพ้ครับ หายใจ And ล if ดต้ they น lose คอ two ครับ rounds, they're อีก done ไกล anyway. น้อง So ultimately, คงต้องแบบปอดใหญ่ๆหน่อยอ่ะถึงจะลดต้นคอกูได้ตอนเนี้ย something like the operator, as you said, the ults have ต้อง come ฟู on. มาเลย I อ่ะ think that sooner rather than later, PRX บอก will เลยหายใจ eventually แรงด้วย get this one over the line. But for เป็น EDG, โควิด they are now starting to build into this. Still with a showstopper, Hunter's Fury for this round, and again, just this slow, อุ้ย tempered ด่านตรวจไม้ฟรี approach ไม้ฟรี to trying to gradually take บริ space. ษัท They're ติ not ได้ really เอ giving ขาด any information over onto the PRX side, and well, something one of the players who could find it is just sat with his operator in พี่ hand. จะไปบีเดี๋ยวเพื่อนบีแม่งเยอะว่ะ เดินไม่ได้เออ่ะ บีแม่งเยอะว่ะเพื่อนไปเอดีกว่า Control of the A site where they've been มี so happy น้อย to ละ play มีเจอไป4 เอ้า Something's Tôi got đeo, it tôi on đeo. lockdown. Tôi tôi đeo. EDG are not looking to take any Ồ, risks. mình with cầm แม่ง what มา they're 5อ้าว currently targeting now. มาดิ ไม่เป็นไรไม่มีปืนไม่มีปืน Clock down 40 เฮ้ย seconds. ไม่มีปืน As นี่ we're หว่า gonna see, oh, even a Mình team phải đi hiểu. Mới nhóc, mới nhóc. They're really trying to stop this squad. I guess send them back to A, or at Ủa, least make hơi it so that dài they à? have to Rõ blitz tị. in, and with the Tay showstopper, bê cả that's léo. not really a Ăn problem đi. for them. Đi đi. Risky. Okay, it's Ủa. gonna fire to the corpse and a nade. Oh! เฮ้ยวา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 ย Now Divide can do some serious work. Arez online. We mentioned that Đuổi. earlier. They'll try to Ui, retake the đuổi. body on the side of EDG. Đuổi. Pushing Ủa, một. forward and taking Ủa, dễ every lắm à? single kill. With something only now making it to เฮ้ย the B side. ไอ้เหี้ยเริ่มเสียวๆคอไงไม่รู้ It's วะ time to คนลุกแน่ it's time to say คน Tom, คนลุก isn't แน่ it? ขนลุกละขนลุกแปลก It is something. ตามมาแล้ว I Ai don't kia think map he's nào, a map nào good chầm for this, màu à? but you never really know. He's just looking to escape back out of there. Now it's interesting because again, you see the knife coming through from the second. That's why they start just blitzing their utility, and they Ê, knew hả? that they were Hả? coming in that อย่า direction. ง But นี้ EDG นับ12 the รอ showstopper. ๆไหนมากูเห็นเรื่องสอบเยอะแล้วไหนใครจะสอบพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวบุมจัดให้มา We've had an operator for the defensive จะได้ side. ส่งไปทีเดียว Right place. Both teams have managed Được to rồi. ชักวุ่นละไอเอเลเวลไอเลเวลเชี่ยเลยเนี่ยเดี๋ยว Looking at Howdong. เดี๋ยวกูส่งไป Might be about to clear this gun for free, but he's- แม่ง he's got นี่ไง spidey senses. I don't know Iya. what turned around, เซฟเหรอ but it doesn't matter. Howdong's gonna get the kill anyway. จะได้ไปอ่านหนังสือซะ A 4-round streak on this attack side. This พูด is นี้ผมสอบ starting ส่วน to- ครับเวอร์ฟอนให้ Yeah, you know, a large part of why I started ขอให้ to lose คดีเบาๆแล้วกัน promise of PRX on ไอ้ the เหี้ย defensive สอบสวน side, ไอ้ but เหี้ย well, the paper dinosaurs ain't doing too well. EDG are Hey, looking hey, hey, hey. fantastic, and Ao momentum's léo. definitely on เล็ก their ไม่ Dạ. side. ชอบ Sure, the Khó ulti nói could ra. be swinging towards กูก็ไม่ชอบ for now, and that is a time call they need, right? Just a couple trickle-down rounds, and they're good to go เป็น on แต่ map เคนก็ไม่ number ค่อย two. ชอบเท่าไหร่หรอก From what started out as a very Bung bạc. dominant map, a couple of close rounds for EDG that could have swung it a Ê, little Phật, bit đừng more to in their lẻ đó, favor, Phật. but it Áo. just seemed like we were going to leave this with Áo the này. idea that, oh, EDG need to wake up. ไอ้เหี้ยเฟิร์สไทม์แชทไอ้สัตว์ยึดตอนแหลนะสัตว์ To at least. This is a good sign. Sing mà lệ. As well with different players like Howdong, Có lần nobody sụt all tua à? starting to แม่งไม่ผิด step up to the plate. ไม่ And ส่วน this ตัว round ว่ะ we do have investment again from PRX. It's not everything they've got. หรือว่าเป็นตัวเก่า They've got a few bulldogs to play with. The ult's still available. And แม่งมาเพื่อทำแชทรอดเลยรอดกันเลย again, I think EDG are doing a fantastic job of either using Kankan or nobody to just ไหลแต่มันเฟิร์สไทม์แชทมันเด่นไงไอ้เหี้ย be a boom bot. ต่อให้ไหลขนาดไหนก็เห็น Just get them to stick around in that position, even catching it with the knife. Okay, maybe that was an intention. เอาเว้ยแฟดไม่ข้ามนะ ไอ้เคียนยืนสว่างมาเลยครับอุ้ย และเคลียร์ครับ เคลียร์ เคลียร์ This position โอ้แล้วมัน anymore. ดันขึ้นมาเหรอ ชิปหายแล้วโนบอดี้ได้ข่าวหมดเลย Nuisance in the past. โอ้โนบอดี้ Such a good spot, but อ่า that's วันหมดพอดีฮะ If it stuck around, อุ้ย the snake is มอน right through. The snake in the grass has been found. ได้ยินอยู่แล้วมันโดดขึ้นไปแล้วม่อนโค้งๆหน่อยนะ Had a lot to แฟดให้ม่อนก่อนได้ปะ Rez in terms แฟดให้ม่อนก่อนได้ปะ of pit online. If Mind Freak finds one kill, this could get very dangerous. แฟดแปะหน้าแดง There's a lot of them coming Sung- Chichi's way, Oh. but the players take มา it แล้ว down. Howdong's on the corner with them. They're doing well. EDG are Oh. holding their ground, and it's only Munyet left to try to Oh. pull it back, Oh. swinging into Smuggy. Was that one hell of a round? 11 to 8. เอาแล้วไง EDG สัตว์พิยุทธแบนผมพี่โคตรงงไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไปแบนมันทำไมยุทธ Yeah, they lost
just the หมด pistol. แล้ว I mean, none of this is over. โคตรงงเขาว่าโคตรงงไอ้เหี้ย Down, and again, PRX are gonna have to take their ไหน second แบนใคร And you're อี right. ธาน You see the flashes come through. I think there might ยิง have ผิด been ตัวอ้วัน a โทษที couple of players blinded either by พอ that ดีปืนมันลั่น OB เนาะ tilt or by a counter flash on the other side. คิดซูเปอร์วีเพื่อนพี่มันแรง Just backing up time. เวลาสาดนั้นตายสอง เวลาสาดแล้วมันตายสองไง Direction and they managed to สมควร hold โด the น line ด่ามึง versus กับพี่ what เอา was ไอ้ still อ้วน a decent investment. เวลาสาดปุ๊บตายสอง And a couple of เฮ้ยเฮ้ย ultimates used up หยุดก่อนดิ by PRX. It's not like they now ไปเล็ก have กู that แปล five ก stack anymore to just try and get them to OT. They do still have a ๆไอ้ few เหี้ย Yeah, and I guess the Vipers Now, been let- mainly let- might let- have let- this let- long let- line coming into the next round where they're still going to have a decent economy. They're going to have full util to work with. I've seen often that they're able to get some space back towards the site, albeit on A here. TS ไหวไหม Shut down from ไม่ไหว EDG. ไม่ไหว เฮียเดทิกเหรอ And ไม่ไหว it's หรอก even more เฮีย impressive เซนแม่ง considering the fact ฟอร์ม that แม่งร้อน you แร have ง a อะตอน Gecko นั้น flash go up and over, ผม catch เชื่อ so ใจ many ใน players. บูและมิ You นิ also บู have ห a นึ่ง KO แบบ flash come around the corner, catch a couple Yeah. of players. อีกแล้ว ไม่ลองนะ Just wasn't quite เชื่อ there for แปลก the ๆนะไอ KO สัตว์เชื่อแมปเดียว I think ไอ้เหี้ยมึงเชื่ออะไรของมึงวะไอสัตว์ it needs to เฮ้ยมึงเชียร์แค่แบบเดียววะ เชื่อคุยเลยวะ This เอ้ยมึงเชียร์จริงวะเนี่ย that would ไม่มัน เชียร์ มั ต้อน งเชียร์ชนะดิ เดี๋ยวมันนอนไงมันดึกขอแค่แบบเดียวพอ ดูไม่ไหว And since then, they've had Yeah, map absolutely deal nothing. yeah. Just two needed to close this out. 2 buy rounds as well. EDG ain't going to be playing an eco anytime soon. That's for sure. No, Yeah. no. They have, เฮียเจสันไม่ยิงเลยข้างหลังอะตัวเดียวเองมั้ยเนี่ยไอ้สามตัวได้ลาวอีโคไปสองตัว I said it. It's been กูอยากไป A เพื่อน a great job from EDG เหมือน with จะแน่น push ว่ะ and pull. They've been selling fakes. โอ้ยอันติโคตรแจ่มอันติโคตรแจ่ม different rounds, leaving different lurks. ไปบีไปบี มันบังคับให้มาเอเว้ย ติ๊กแล้ว For the เว้ย side of ติ๊กแล้วเว้ย PRX to read, เข้ามา but เก็ต we're เข้ามา shutting เก็ตแน่อย่างเงี้ย down B main. เข้ามาเจอประตูเสร็จกำแพงเสร็จน้ำเมือก ไม่เป็นไรยิงกระแพงยิงประตูให้หมด It does look like มาไอ้หน้า there's เหี้ย potential that they're ปิด gonna ไป try ก่อน and เลย push แล้วกัน mid แต่ a ไว้ little ได้ยิน bit เฮ้ more, ยอย่า knowing that they can't be as much of a heavy ประตู investment แตกปุ๊บ in ยิง this กำแพง round, the door being กำแพ closed. ง ยิงนี่ Actually somewhat gives them that space. You can see Forsaken has already repositioned to try and watch towards the smoke, but instead ขวา again, ขวาเช็คขวาก่อน they're just slowly taking control Yeah. across the map. ไม่เจ เจ อ อนะ นี่ไงมาดิแน่นจัด As well. แน่นอ้วก Circle up above it. Howdong didn't even realize he was shot at just there. รู้แล้วเพื่อนมันเดินมาแล้วเนี่ย It's really working มัน for ปิด him. มุมไปแล้วไง Doesn't look like there'll be any punish. และเจสัน Did see the players move up towards หนึ่งขอหนึ่ง It's already underway from สวยมาแล้วครับ is locking it down. Double flash through. โอ้โหเซตไว้อยู่แล้ว รอรับอยู่แล้วครับ รอรับอยู่แล้วแล้วโอ้โหไม่พลาดนั่นเห็นปะ ไม่ไปมาร์เก็ตมาเพื่อน First time something's really ก็มาร์เก็ตมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยววอเดี๋ยวพิษเดี๋ยวเมือกเดี๋ยวสโล It's almost the kill that ไม่ฟังเลยอ่ะ It's like, 5v1. I got him, เล่น guys. โฟกัส The off was worth it. วินไปวิน Again, ไหม though, I เอ้ย feel like ลาว that's ไปลาว another scenario where PRX have done well to go, okay, we'll set something up to have space แล้วน่าจะ initially. ครั้งเอา We've จริง got the ครั้ง Vipers เล่น pit เค on the โอ other side. ตัดไป We have faith in Mind Freak. Where else can they go? Mid. And that's where they have that 1-2 punch of Forsaken and Munya, the double flashes as we mentioned at the เขาก็ time. คอยแบน Just basically making it so that it created some หยก awkwardness. ไหมไม่ใช่น้ำแข็ง Come way out in มา front อี of กแล้ว everybody else. มาอีก Able แล้ว to do well to just trade ไอ้ things. เหี้ยหยกกัวเตมาลาไอ้สัตว์ EDG now after what was a 5-round streak, some Ideal real hope Jade. of Hey, them yeah. turning this map around. They need another 4 in a row to take this to overtime, and for them, they're going to แม่ง give หย the ก coach มาอีกแล้ว another opportunity to try หยกเป็นที่ and สองเขี switch ยวครับ things up, try and almost give them just that little bit of extra ถ้า confidence. หยก That's the ย้อม thing. ส่อง I เข้าไป think มัน this จะ been ห the มอง first หมอง round where หน่อย they haven't been able to do their sort of ไอเรียวเจด ครับผม A main, B main fakes because Vipers And picked the it Loyal down. Jade. Now that's not going to be there anymore for ไม่ใช่ PRX, 100 ล้าน so เจด they เหี้ย still have a very ร้อย good ล้าน opportunity to ร้อยล้าน win this back. ร้อยล้านค่าเงินเวียดนามอะไรวะ Well, เจ็ด 4 opportunities Dog. for Dog. PRX. ไม่ใช่เจดร้อยล้านเจดเหี้ย พม่าหยกพม่า Rounds ahead for EDG. พม่า This is where things get a little bit more Dong, real. dong. You know, we talk a lot about those. จัด It can be in general. If you lose a map 13-4, you know, it sucked. You feel like you were shut out. But you can go into the next map and say, guys, we didn't even play that. มันจัดเราจวดจัด It's อะ awake, it's fine. เดี๋ยว When you make that comeback, when you spend all this time fighting your way back in, and then the door's closed on your face just as you get there, it really, really sucks. But hey, EDG have been there before as well. They know how to battle เอาหน่อยเว้ย mental positions. That won't be a real อุ้ย challenge. ขออนุญาตเคลียร์ยึดเอ้ย Deep กลับไหม north. This is PRX ค่อนข้างแย่นะ EDG. มึงโดนมีด We're 2 คน gonna นะ fight for this แต่ control มันติด over น้ำแข็ง B อยู่ main ครับ this แล้ว round. ควันมาช่วยจากม่อนเย็ด I think it was ลำบากครับงานนี้ลำบากครับ just ไม่ลำบาก allowing them to have a สบาย lot of ส this บายครับ control to late execute has definitely been causing จะ issues. ตายหาได้2ตัวหน้าบีอ่ะ ไปเอ ต่อเลย I think he's
มึงมาเด้มึงมาหาซัมติงดิมาเด้ His มาเจอ position โอเปอเร has เตอร์ been นะ อยากเจอปะ รอบ้านหมดแล้วไป But they are going to look to Yeah, try and don't force it fear. back. The drone again being utilized just to อ่ะ try มาดิมาดิมาดิ เห็น มา something Ơi, just ông. has no fear though. Ơi, He dạ lại. is ready for someone to try and take Thôi that thì risk. mình quay bên Now này. has pulled a player further forward. เห็นอนาคต Problem though is Đặt the suối. B main stack up is Đặt still tiếp. here. ชิวจัดชิวจัด Suối. มาปาระเบิดมาเดี๋ยวกูเตะคืนด้วยไอ้สัตว์ อยู่ข้างๆ อื้อบอมตกบอมตกบอมตกจีจี แบบหน้า จี ใช่ หน้าอะไรเพื่อนแบบนี้ไม่น่าหรอก หายใจลดต้นคออย่างนี้ต้องใช้ช่วยเครื่องช่วยหายใจนะแต่ดูล่อแร่แล้ว ใช่แบบสองแบบสามต่อ ซึมเลยฮะแฟนจีนเราต้องดูมอนเยสด่านบายนะไม่ได้เล่นโอเมนแล้วจะเล่นเป็นเลสน่าจะเลสมันจะถึงไหม มีรถอีกหนึ่ง ไม่ดี โอเคงั้นถอยไลน์หนึ่งหลัง The opponents definitely were there already and เจ waiting อแน่เฮีย something to take a ตังค์ก็ risk ไม่ค่อย because มี he was สัก only with a pistol in this round. สวยม่อนดูดี สวย ลื่นฮะลงไปแล้วลื่นเลย โอ้ชิวชิวชิวไหวชิวไหวชิวครับ เฮ้ยเจสันซูซันโต้เริ่มมา ไหวชิวไหวชิว เอา เกือบหืดขึ้นคออยู่เหมือนกันไอ้เหี้ยเกือบอยู่เหมือนกัน เยอะชิโช ชิปโตกินขนมจีบอร่อย เป็นครับน้องทีม เดี๋ยวมึงได้กินขนมจีบแน่ เอ้ยไอ้ทีมมึงยังไม่ได้ของอ่ะกูเลย ลุงดูไอ้ทีมไหมมันซับมานานแล้วมันยังไม่ได้ของไงผมจะให้มันตั้งแต่ชาติที่แล้ว มันไม่เอาแล้ว เอ้ยแอดมินมันดูอยู่นะคลิปแข่งไม่เกิน7 โมง 4 คลิปรวมของเมื่อวานด้วยเลยครับ เมื่อวานเน็ตคอมผมพังทั้งเน็ตทั้งคอมเลยเหรอ เน็ตคอมผมพังไม่เน็ตพังอย่างเดียวเพื่อนแต่เน็ตมือถือไม่พัง อ๋อเฮ้ยเย็ดเท่ยุดแม่งได้เรื่องว่ะเพื่อน ธรรมดา 7 โมงฮะ7 โมงฮะ Luckily for them, Forsaken did also do a lot of damage. ไอ้เปิ้ลมึงจะเอาอะไร Reckoning online. ยุดนั่นขาดยุดฉลาดนะเอ้ยจริงว่ะ You're talking about that. I'm looking at ไม่น่า with the 13 lucky. อุ้ยแล้วเปิด1เอ้าเกาะครึ่ง แล้วมีอันติเลยไงโบนัสลาวโอ้โห เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น Close up. อย่าตื่นเต้นเอาให้ชนะก่อน Just caused them เอ้า issues. This อะไรอ่ะแล้วทำไมบูมบอดไม่ชนอ่ะ really good งง one. But now in the afterplant, โอ้โหแล้วซัมติงเดินดีมาก oh yeah. ต้องใช้ปืนบูม เมื่อกี้มูเมนต์อะไรวะ EDG can't really afford to swing an angle out in the open. There's not much of a choice. Looks like orbital strike being online early is going to be used to try and give them an advantage, but it pushes them ฉลาด ฉลาดแหลม ฉลาดแหลม to their arms. ฉลาดแหลม Not จั where ด you want this to be. PK. Up close and personal one yet. Has a bit ส of วย a บ็อก timing กี้ to worry about. มีศพอ่ะว่ามีศพ These อ่ะ players on the other side. I mean, if one of โอ้ them แล้วซัมติงได้1แล้วได้ไว้ได้1ครับอย่างนี้แก๊ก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 โอ้มันเย่ ไม่หันมองเลย ชิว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  อีกแล้ว ไอ้มอนยิ้มแต่ไอ้หนุ่ย I don't know where ร้องไห้ ไอ้หนุ่ย ไอ้มอนหัวเราะ แล้ว สะใจจัด ไม่ปรึกษาใครเลยอะหนุ่ย บอลยิ้ม These เหรอ are the rounds as well that just หนุ่ย shake you. เศร้านะ Like you're going บอ into ล a ยิ้ม match เงี้ย that's been strong for you within your region, strong for you historically, EDG, but you've just been owned immediately by an outlaw, a Bucky, and a นี่คือ classic. ทูวอล Like, เล็ต you 60 can't บาท really feel good about a round กินอะไร like เซเว่น that. ได้บ้างเนี่ย so เฮ้ย ridiculous. หลายห่ออยู่นะ เย็ดเคเดี๋ยวนี้มีท่า This guy's able to one-shot you and Lại hỏi immediately nè. get out. Để đi mịt You're tha already nè. moving Thế cũng quick phải with thế bên nào that mà? ball. It's already buff, but he's just going ใคร double ว่างกู down วางให้ on ไป it. จะเป็น ไม่มีใครว่าเพื่อน PRX เขาจะรู้ได้ไงล่ะ But เออว่ะ EDG ไอ้เหี้ย managed หน้า to ผากไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็น down to just one player left with a Hay lot luôn đó. less. โว้ย Oh, he's ถามจริงมอนเฮ้ยเก่งไปมอน like a scene out of Ocean's ไอ้เชี่ย 12. แม่งมีช่องแม่งมีช่องอยู่เดียวมอนข้ามมาได้อ่ะ ก็ชอบสิงคโปร์ นี่ไง Managed to get Rod one Kong. boombox Ôi, out nó of lục hay nè. significant amount of Ôi. damage. นี่ Ôi. ไงรอบคอบ อุ้ย They haven't spotted ไอ้ him. ห่าว Still Ôi, just hào. surviving that. Ôi. He just found another as well. I don't know how these rounds are going down. หมดเลย They are out on stairs. เอ้ย โอ้ย Oh, it's no one cleared this man. He's been in this หมดเลย เอาหมดเลย โอ้ รอดช่อง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ รอดช่องสิงโป เมื่อกี้เสียงอะไรครับ Mastercard Ê, nhưng mà 50, tao by xưa the way, mắc cười guys. nè. That was หมดเลย that was a Mastercard 50. These guys are all right. The weak weapons, it looks like. They're better. Why do they even buy rifles? Look at this. นี่ไงเห็นไหมไอ้ยี่นี่บอกเลยมันจะซื้อไรเฟิลทำไม Once again, ไลมอนมันหาอะไรวะ
ช็อตเนี้ยม่อนมูเมนต์โคตรมึนเลยว่ะ ไอ้มอนมันหลังทำไมวะ นั่นดิคิดว่าโดนหลังยิงเหรอวะ ว่าโดนละว่าโดนเช็คละ ม่อนแม่งเอ้ย That is หนุ่ย one way ที to get ห on ลั the ง board. จะแทงอะไรบอกกูด้วยนะกูจะได้ไม่แทงมึงสนใจเปิดเพจไหมกูจะได้ไปกด Both ไล teams ค์ now ให้ do have a bye. Monyet going to be taking the space this time. He is caught, but not really anybody available to capitalize off the back of it. And they're using that cove again just to. เฮ้ยขวาเฮ้ย Space there. ไอ้หมกกี้ใจเย็นไว้ Running straight in onto Smoggy. I think that was Monyet battling for the sport. แต่ไม่ดีไป He was going all the way through. นี่ไงเจอไม้ฟรีไอ้สัตว์ Catching nobody. This is a big kill. They've got an extra angle to fight from it. Someone อะไร เฮ้ย อะไรเห่า เห่าอย่างเดียวไม่กัดไอ้ตัวเนี้ยแม่งเห่าอย่างเดียว แม่งปล่อยพีทหมดไปแล้วไอ้สัตว์เรา เรียบร้อยแม่งเห่าอย่างเดียว ว่าแล้วเข้าสู่ได้อีโคแพ้ตานี้ อะไรวะ 4-1 for PRX. Surely this is where มันเป็นไฟเพื่อนมันเลยไม่เจ็บมันอันพิดิกอยู่นะเมื่อกี้เห็นปะไอ้นั่นไม่มองนะไมฟีกอะ two showstoppers online. I'm I don't know Qua. what the hell. มันอันพิดิกนะ Don't forget the Empress as well. ไฟเพื่อนมันไม่เจ็บ ยุทธจักร Oh yes, you so. Well, to be fair, it is something. Yeah, You're actually right. It is the one and only time that actually makes sense. I can't like how do you just run through into a Molotov to try and get that เหี้ย kill? เห่า It is like who could สู้ make ไม่ค่อยได้ the ป่ะ riskiest play of the round, and at the แม่ง moment, เจอม่านเจอควัน I อะไร feel มัน like เต็มไปหมด the เลย only person เวีย losing น is หัว me. มันเวียนหัว มันมึนอ่ะ That's มันเจอของมันยิง ต่ำ21.5 เป็นไปเล็กกินเต็มน้ำ 2.9 อื้อหือเกมมันจบแล้วมั้งไอ้เหี้ย เกมมันจบแล้ว กินเต็ม อะไรอ่ะเพิ่งมา chaos unfolding. กินเต็มจัด For EDG, well, let's hope they've got an idea of the เห่าไม่ tweaks เค that ย he ย made จีน here. ใหญ่ It's only 4-1. เอ็งกินเต็ม Both จัด saw PRX run away with it in the first half. Last map, and despite EDG having a big resurgence, they were never really able to find their feet. This has to be a different story for them. This is the thing. It's not only the fact that you have to try and quell what has been some of the paciest rounds you've ever seen. You almost have to utility dump หนุ่ยพอแตก instantly, otherwise you're going to lose the site, and you're probably going to lose your spawn. But then you วิล also มอน have เย็ด to เมียน look at ติ the guys on the โอ้ย realize มอน that เว้ยมอนดูดีจัดวันนี้ Masters event, ที่กูพิมพ์เมื่อกี้กูจริงจังนะหนุ่ยตั้งแต่เอ็นจน FS หนุ่ยแม่งจัดให้กูตลอดตัวกาลากี โอ้โห Earlier on top. ดูแค่ยังเหรอ ตัวกาลากีนีของจริงเลยอะหนุ่ยไปเชี่ยมันใส่มึงเละเลยน่ะ ไอ้ควายเมื่อวานกูเข้า อ่ะดี ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกูแค่ไม่พูด อ่ะดีไอ้เชี่ยแค่ไม่พูดนะ Yeah, potential elimination on the line. That's not a comfortable position for anyone to be in. แปลกมาก that's the thing. There are มึงสิกาลากินี no มาแล้วครับ games. Here goes อุ๊ย Monyet again. นี่ไงอัดหน้าเข้าไปเลยไอ้เชี่ยฆ่าได้อย่างไม่ได้ครับมอนเย็ด ถ้าเป็น200,000 ไอ้เหี้ยวินวินกันไปไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยแล้วไหลมาแล้ว He's just walked out onto the site. โอ้โหแล้วฮิวโหยอิ่มๆบนหัวมีสโมกบนหัวมีสโมกใช่ สวยเอาพีกเอาพีก พีกงั้นเหรอ เลยเหรอเพื่อน อุ้ยแล้วมาฟิก หลังตัวนึงไม่ฟิก ไม่ฟิก ได้ยินเปล่า ไม่เป็นไรอุ้ยได้ยินเสียงอุ้ย เรียบร้อยเคลียร์ไปแล้วลบ 1 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหฟอร์สเคนอุ้ยไม่เป็นไรครับ โอ้ โอ้ยผม เฮ้ยทำไมอ่ะ Device got out ahead of it as well. That's โอ้โห expected. ไม่แพ้ได้ไงวะเย็ดแม่ เห่าไอ้สัตว์ อะไรวะ But he still wins the fight. เฮ้ยไอ้ The round will be อะไร found วะ for เจอ EDG. เห่าไง That เจอเห่า gap not going to be extending. PRX have an opponent hot on their heels. Yeah, I mean, the other thing for PRX as well coming into this round, you've got some weakness really. It's just Monyet after going down so early in the last one. But the reality is he should be in a pretty decent position. Still จริงๆแม่ง rocking out. Well, actually, I saw a แม่งตายแล้วน่ะไอ้เหี้ยมอนอ่ะยังเอาไปได้ 1มันติดแท็บเอ้ยนี่ขนาดแพ้นะ massive. It's more so the ulti ไอ้เหี้ยมูดทีมมันดีเว้ยมูดทีมมันดีเว้ย มอนไม่มา จริง มูดทีมมันดีเว้ยมอนบอกในทาย Big ultimates for that defensive side. Big safety nets to fall into. ข้างๆหายก็ตามเขาเรียกตามตำแหน่งครับ เล่น KO ฮะ โชว์อะไรมากไม่ได้ 2 วิน The นี่ thing is, ไม่ you know, มีห่าว although the แย่ damage is going to be lower on the outlaw, right? Couldn't be the headshot on the swing.
you're gonna be it's gonna be much harder ไม่ได้ปืนม่อนแปลกๆวะ with the op to get in and get out. And we saw him, you know, You're not something. true for most people. I should always put that in front of it. For Hey. most people, that would be the issue. Hey. We Hey. watched him do it Hey. on Gecko in the last on attack Come side, on. just Yeah, true. single-handedly take out a ดู team. ส So ภาพครับ now he actually has some movement benefit. ต่ออะไรไปต่ออะไรดีครับจาน Even still, though, ไม่เขาถามเบอร์ที่ไม่ไปกับมึงไอ้เหี้ย string a couple of rounds together. It's been เขาบอกเท้าสวนนะ and a proper โอ้โหดูดิ round of money. ดูบอลดิ โอ No เค trouble finding ไม่ that รอด opener. Ninth โดนของ floor เยอะไปหน่อย deafen their opponents, making things that little เหี้ย bit แม่ง more problematic in terms of หลายอันติเกิน working out how far forward they've gotten. The high tide has cleared so much โอ้ space. โหอะไรวะนี่เนี่ย They also have the cove, but now that utility เฮ้ย fades, เขาอยู่กี่ตัวโอ้โหอยู่กี่ตัวอะ don't have much to play with at all. In fact, I Nó don't khỏng think they một have hạt. any smokes left. ไม่มีอะไร นี่ไงมีกระสุน นะ But it doesn't แต่ look มี like กระสุน EDG are buying it. Orbital Ôi. strike, Smog is in the Smoggy, open, but he's yeah. got one. นี่ค That รับ spike มีคน down. เดียวอ่ะ And นี่ he's ไง going to use the Hunter's Fury. เหี้ย Finding targets. โลหมด Oh, they're so สัม low. ติงได้ โอ้ โอ้แล้วบอมเฮ้ย On the side of EDG are good. Wow. They Yeah, still là have quá. 2v2 Ây da with ơi. 10 seconds left. Yeah, All they have to do is deny the spike being picked up. And how Dong, he gives the space. วาง 6 วาง seconds. ไม่ทัน อุ้ย เฮ้ย โหไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยโดนดีคอนเย็ดแม่เห่าดงไอ้เหี้ย เห่า The clock ห alone. นูแม่งยิง And if เห่า they come down เหี้ยเห่าไอ้สัตว์ I don't think he's winning ไอ้ it. เหี้ยแม่งทั้งเห่าทั้งกัดตอนเนี้ย Beautiful play. เหี้ยใครบอกกูไม่กัด I'll be honest, I was เหี้ยแม่งกัดเนื้อกระจุยเลยตอนเนี้ย let it go. I was like, that Yeah, how is a dong. risk that I don't know if it's worth taking, ถาม but เราถ้าไม่มีเห่า hey, นี่แย่ he อะ was ready for them to try and park in the safest spot จากกอง possible. ปราบ Just ได้ข่าว hits a ช่อง crazy นี้ wallback. เล่น This การ is พ just นั the น fear กูจะ factor จับ though. เข้าคุกให้ Just หม what ด จับไปเลยไอ้เหี้ยคิซารุ awkward fights มึงตัวแรกเลยไอ้สัตว์เบียวนะกับมึง The EDG have won is off the back of pistols and 2 1v1 clutches อะไรวะ out of that man on your คิซารุไอ้เหี้ย นี่ที่เขารู้ เฮ้ยคิดจะรู้มา 4-3. It looks like a really close score line, but wow, they've been hanging on to that ใคร cliff's คือที่ edge. ทะลุ ไม่รู้แม่งไอ้สัตว์ วันพีชไง Start of นั่น this. เลย We hear some sheriffs firing off. You know there's ไม่เคยดู weaknesses there. เฮ้ยหลบเหี้ยหลบแม้กระทั่ง Big gun was saved Ow. through. They've spotted it. เฮ้ยมันเบาหน่อยนิดนึงลงนิดนึง He's not going to Ôi, find thôi any nó. players out in the open giving free kills away. That op. หรือว่า เอางี้ Should เอา be the next. เอาออฟซัมติง He'll มา have to ให้ create his own ทาง opportunities. หนุ่ยจะยิ้มเหรอวะ ใช่ครับ เย้ย พี่อยากกินโอมากาเสะเหรอวะ เย้โอมากาเซ่ cleared from the side of จบที่ผัด PRX. หอยลายแล้ว Already in from EDG. เอามา Third player already into position. I felt like they'd have to be some pretty big errors over on the other side. You can see the passive angles that are being held. The knife even going to give them โอ้โหเจอสองไอ้ fair เหี้ย amount of information. They know there's a couple of players ยิง waiting. ไม่ทัน Ready to invest the orbital strike if Something they need it. ปลด They ปลด wanna ปล try ด and ชีวิต make มันหน่อย this ดิ one clean. It is ไปหนึ่ง a นั่นแหละ lot of close rounds. Even still though, something gets the opener, but is there anything more to be had? It's not Right. looking too likely. I don't know how he's still เฮ้ย alive. ทำอะไรอ่ะ Finally, the dancing something will go down, and Kankan rises to the occasion. It's 4 round. Oh, 100%. พอแล้วครับ I think the orbital strike here saves them อเล็ก so ไม่ much ชอบแล้ว trouble. ถ้าแบบ He's นี้ got something going out, but he's essentially alone when he emerges from long. These players can't come to meet him. Divide was low after his smash, เข้า very ชิง quickly กันเต็ม taken ที down. แล้ว Kankan hitting some เชี่ย shots. That อุ๊ย could หน้า be แดง bad. โกรธแล้วโกรธแล้วไอ้สัตว์โกรธแล้วเต็มเลยเปล่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อเล็ก ขนาดนั้นเลยเล็กเอ้ยมันอีโค รีแอคแม่งโคตรเยอะเลย ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก To a flying start, he had two นิด kills หน่อยๆนะ just there. เหี้ย Now เล็ก you hear the screams, you hear them get hyped up, and hopefully they'll be able to pull this across the line. Interestingly, he was always the player picking up that operator. Even, it didn't matter what agent he was on. ไอ้เหี้ยนั้นไปไหนแล้วนะ On a Gecko in the past. ต่ำเปเปอร์เล็ก 21.5 2.9 น้ำหวานหวาน Maybe it's just the peak. เป็นเบาหวานตายห่าแล้วมั้งไอสัตว์ In this ต่ำ round, and obviously 21.5 having หน่อย that รี extra ฝัน movement จัด to อะบอกให้ บไป try and get เติ out ม of ตั there. งค์เพิ่มยังทัน On ไห the ม other โอ้ย side, มาแล้ว we are เนี่ย seeing that reckoning. Now, this was one of ไอ้ the เหี้ย major เป็นเบาหวาน issues ตาย in ห่าแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ย for Forsaken. It just เฮ้ยหนุ่ยยิ้มหนุ่ยมีความสุข it gives all the Iya. information and causes แล้ว chaos. เนี่ย
เฮ้ยแต่นี่เป็นจุด Makes sense as well. ไม่ชอบเลย Con not to be running that operator, just because อยากให้เป็น even บริ last ช round, นะว่ะ right, the reason they're so stacked up ไม่ on รู้ B, ทำไม they started to rotate to A, but the ชนะ knife ได้ found 2 players แบบ inside เนี้ย Luka. That's when they ไม่ pull out ไม่ the ได้ strike. That's when they pull the rotates to B, and แบ they're บ ready แบบ for นี้ that. แบบ เป็นเล็กชนะไปเลยคุยได้ดูเซนติเนลเร็ว Early, just trying to get an off pick, you lose so much in the late เล็กแก้หน่อย round. If Smoggy goes แก้ด่วน down, เลย well, that's แล้ว all เพิ่งบุก right. อ่ะ You're not คิดดูดิ losing any massively นะ important utility. 0-4ขนาด That's นี้ if he goes down. Some control แบบ over กัน bathroom and be long. The extremities of the map belong to EDG. ๆเฮ้ยห้องน้ำมาแล้ว On moving ไหลแล้ว elements of why the rotates did ชิบหายละ because there's always this utility there from how to เออนึกว่าขาดใครกับออฟเมื่อกี้ outside Oh. of shells, and that'll be mine for Yeah. down. A Oh. big loss in the early round. Oh, how? How long fighting within the cages, within the reckoning. มันติดแท็บไปเลย And it เฮ้ย was สวย his life for it. แต่เห่าตาย Maybe a little bit of an ได้อยู่ overextension. ได้อยู่ได้อยู่ but โยกดีกว่าโยกดีกว่าเพื่อน Controller down and Forsaken's What? utility already expended. เอาดีกว่า Doesn't leave them with much. In fact, they're gonna เฮ้ย go ทำติ่งมึงบ้าเปล่า trying to do Hey! everything on his own, and now with them pretty much Bobby! boxed in, I don't know. if ไอ้ Payback เหี้ยแม่ง is โคตรบ้า getting out of this. certainly not if they play aggressive. We can see that with the ยังไงด้านหลัง crossfire, the triple crossfire backing วาร์ up ปแล้ว by วาร์ป Rob, แล้ว but they've made the right call instead hightailing it to the other ยังไง side. 4-2 They could be able to get a plan. ยังไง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  And the advantage here ไม่มี is ไม่มีไม่มี 4 วาง versus ก่อน 2. ดี At least ก็เดี๋ยว long สิ control สัตว์ we เอา saw เฮ้ย after เอา the shot เฮ้ย dart well placed, puts เอ้า the line down to มีมาลูกเดียว 60. เหรอ Another disadvantage. เขาวางมาหนึ่งนะเขาวางมาหนึ่งนะ โอ้โหดาวไวเจสันเอาหน่อยเลย That's ไอ้ a เหี้ย little bit of a head scratcher. แล้วคู่นี้บ้าจัดด้วย But he's holding down that control. I guess we'll be going in to ตี take ไปเลยครับเอาชัวร์ ติงดัสตาย โอ้โหดูดิดูดิ Not necessarily moving too quickly. It's just the ไม่โดนแต่ไม่โดนนะ They have to face the other direction. โอ้โห Damage done by Divide, but not quite enough for Sinkin. Needs to pull off an absolute โอ้ miracle. of NT road. NT NT And it's not going to be happening this time out after being นี่ทำติง in the first few rounds. EDG เดินแบบ ไอ้เหี้ยทำติ่งมันบ้าเกินไปวะ นักเลงนักเลง That's the road to recovery we were hoping to see for this defensive side. 4-1 down to 5-4. And a lot of things going right for them. They're starting to get that control over the map and even seeing nobody right now has 1 kill. He had so many high impact plays on the previous map, but they're still able to put these rounds on the board. And I think ใครจะคิดว่ามันจะดันออกมาขนาดนี้วะ really there hasn't been a solution ที่มาฟิงบอก from the side of PRX. A couple times they've been able to send แป๊บ Monk แป๊บ out. กูโดนไม่ใช่อ่ะ น้ำ 2.9 กูต่ำเป็นเปเล็กเล่นแบบนี้จะช็อก เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ จะช็อกแล้วมันจะช็อกแล้วมันจะช็อกแล้ว ที่ยัง มันจะช็อกแล้ว ช็อกน้ำตาลเปล่าหวานไปว่ะ โอ้ยทำลายแท็บได้ดีครับม่อนเอาล่ะรันเวย์โล่งอันนี้ม่อนบอกเดี๋ยวกูขอรันอีกทีบาร์บมาเอ้ามีอีกอันหนึ่งโอ้ โอ้มอนแม่งโดนตลอดเลยว่ะ สวยมาตายให้ครับมาตายให้ครับมาตายให้ เอาทำอะไรวะ มาตายให้มาตายให้ให้มันสูสีไงเพื่อน เอาข้างๆอันติ วางไม่ได้ครับวางไม่ได้ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่สวย โอ้เฮียแม่งคมจังวะ Not leering โอ้ onto them. เอาวางไปเลย Mind Freak as he's down and out, and Divide does well to at least find one, but that player is resible. And well, that could pull Divide out. Lit. He open to attempt to Lit. deny. Paper Down Leg to a 4 lit. versus 1 with 11 HP, and he's even detected. Got ahead of the off at least. ตาย Damage will be done. But there's still 3 more players waiting for him. จะบอกนะ เจสันครับ Forsaken's possession at least. ดูซันโต้ครับ And now I've run out of positives. บอกมูทีมดี รัก มึง พี่ ดู มาก หน้าอเล็กซ์หน่อย อ้าว ก็จริงอุ้ยคุยมานะมานะงงนะ หมดนะ อัดเลย หมดนะครับมึงโดนราวนี้มีขนลุกกันบ้างอ่ะ เดือนหนึ่งคัดนะ Nobody on the flank. Like to get anything here. ยาก เฮเว่น ยา เฮ ก เว่นเฮเว่นเพื่อน แต่ยากจริง ยาก Miracle once more. Just trying Oh, to find a die. safe place to plant, and that doesn't exist. Nobody's going to be Oh, coming NT, in from NT, behind NT. Chicho with the wall bang, and it will be EDG extending that lead even further. อะไรวะน่ะ It's 5 in a row. Timeline looking convincing. They've come แฟ up น with กูอีกทีกู solutions. โพสต์ลงกลุ่ม This บอลลอน goal แลน gives ไทย them แลน so ด์ much to เฮ้ย fall ใจ back เย็น on. น้องโด Out of Con. You can see why you หน่อย went to the หน่อย line late into the round, even as he Hell gets nah. res back up, immediately lobs out the knife and finds exactly where that final player is, nullifying any potential for Forsaken to catch them off guard. With 6 to ไม่มีใครเล่นครับ 4 on the น้องรถ scoreline, บัสบ้า PRX
มีแต่ไอ้หนุ่ยเชียร์ EDG ใหญ่เลยเนี่ย อะไร ไอ้หนุ่ยบอกไม่ชอบหม่าล่านะแต่เชียร์ใหญ่เลย ไม่ผมชอบค้างชอบค้าง ชอบแบบแปลกชอบแบบเดียว ชอบแบบเดียว ไม่ชอบแบบเดียว โอ้ยอ้าวโหเชียร์ได้ไงวะ อยากอ่านก่อน โอ้ something ไม่ทำติงแม่งปีศาจ โอ้ย shit โอ้ย ไอ้เหี้ยมอน ใช่ได้บินนี้นี่เฟี้ยวเลย เนี่ย มีคนดูอยู่ไอ้ติ๊กโชว์ มอนคือการเปลี่ยนแปลง ม่อนอย่าเดินให้เฮียนั่นไปก่อนม่อนโอ้มัน บอลเดินได้ มอนเดินดิ Two smokes for Mind Freak. แม่งดูสองคน Flip เลย lob one on A to cause problems. You can see there's one in. Hey, Mon Ya. Now the second comes อะไร down. มีควันแล้ว Finding space for Mon Yet to close the distance. Stinger in hand. This is a perfect fight for him to take. โอ้ Goes into the smoke at the Mon. wrong moment. Two players ready and waiting. Molly through. That'll buy time, buy space. But they My now pick up. need the advantage sits. ไว้ใจได้ไมฟิวเอาไว้ใจได้ It's okay. Smoke down as he ลูกปืนนะ repositions. ตรงนี้ But ultimately, a kill เล่นก่อนเลย is found before สวย ก่อน can amp back up to fight. อุ้ยเมื่อกี้เห็นนะขาวๆอ่ะ They're inside the cage. The เฮ้ยได้ไง flash is เขียวอ่ะ good, and the kills are even better. Absolutely gorgeous. โอ้ย Where you see the benefit แบบสามเหรอวะ of having Con online. Yeah, that flash was clinical. Yeah, his utility แม่งสว่างอะเด้ showing depth to what is a player we Nah, know me can not run around and แบบเต็ม outgun ๆข้อเลย pretty เลย much anyone within the scene, but ดูนี่ดีกว่า he's been in the setup. This is just เฮ้ยเพื่ออะไรเนี่ย it's just แม่งเอ้ย absurd. And then the second one, it did แม่งโคตรเดือดเลยว่ะ It just should นี่ have อ่ะ been ถ้าไม่โดนส allowed. แปมตายนะแม่งมาแม่งเอาต่อ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ Otherwise, I think something something might have just aced that round. Yeah. with สอง the way นัด he was going, to ไอ้เหี้ย headshot someone with a sheriff. Double สองนัด blast packed up in the air. That's just outrageous carry on from this man, but it is par for the course. At the same time, despite some nice shots from something and a decent map overall, it's still 7-4. The advantage now doubled up on in this final round for EDG. They've claimed an อุ้ย orb and an เหี้ยรีคอนอะไรวะน่ะ orb on the back of it. เหี้ยเห็นหมดเลย We'll have that to work with if they end up in a post plan. เฮ้ยแล้วบ้าเกินบ้า Down, trying to take these บ้าแล้ว Who has the Ticho, ult Ticho. that's now left on 30 HP. เสียตีนะ โอ้บ้าแล้วไอ้มอน With Con hitting a shot and Chichu doing the same. Ui, There's no ui, long lo. push anymore. เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ Bullets are Ui. so damn Cái thùng close, đen but they think he's chiều dropped hỏa. out now. They've spammed too much for him to still be in position. And he might just get the jump. Ui, With a ủa. second player Ui, behind ui, him as well. ui,อะไรวะน่ะ Emerged from the Ui, smoke. lại à. Chichu, the Ồ. sacrificial lamb, trade through the smoke, and he almost doubles สวย Con is shut down. นอน สอง 75ไม่น่าเกลียด โหรีคอนเฟลอีกไอ้เหี้ยไม่ตกข้างล่าง สวย He's อะ always เปิด been แล้วขาดี โอ้โห เล่น iPad ยันแม่ขออนุญาตเช็คหุ้นแป๊บ Tags on both sides. It goes โอ้โห through. มั่วเลย 4-1 down ขอ deficit. ยาก ไอ้เหี้ยเอ้ย มั่วเลย มีคอนถ้าเหยียบมันหน่อยนะ Now onto the เหี้ย board. เป็น and ที มันต้องขึ้นไปข้างบนเว้ย ridiculous resurgence has been from the Chinese powerhouse. ไอ้เหี้ยมอนเหลือหนึ่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ย Haodong has been impressive. ไอ้ตัวบิม Sneaking อะ his way behind these players again and again. It's time for us to Just immediately. เริ่มจากปืนพกก่อนนะ Short is being pressured. ถ้าปืนพก EDG ได้ก็ปิดเลย Faked out, but ปิด again, ปิด they're just ปิด gonna go running back. I think ไม่หวังอะไรแล้วครับ of EDG in the หวังปืน last พกนั่นแหละ round. Might just run through again. เก็บลูกแก้วไปก่อนแล้วกัน Being patient. อุ้ย Try เกือบโดนนะ garner เกือบโดนนะ extra ไอ้ space. สั There ต is ว์ a nade available for Alright, Monet Mon. to slow them down, but once more, it's not just going to be the immediate run through. Almost a complete opposite to what พิ we ชา saw ดับ from Paper ครับ X. อุ้ยถ้าหาจังหวะเดินไปตามหน้าได้อยู่นะ Leave that เฮ้ย clock run แล้วเดิน down จริง low enough. Paper X are going to get aggressive. Wow, TP is ชิบหาย heard ละ towards A. Steps are made, but the flank is underway. และเล่น Trap รี is เทค wide. เลย That's หลบ something for them to work on. หลบไปเหี้ยเต็มตาไวเลย And the trap is destroyed. Here สวย quick triple blitz on the back. ใจเย็นร้องหลังมาดิ Hold on to control. ไม่อะไรอ่ะ Reinforcements are on the way. เฮ้ยได้ Quick ใจ switch เย็น from ใจ EDG เย็น มาดิ towards the ส defense. วยเหี้ย เหี้ยมาแล้วเกมออนไลน์ Inside the box, 4 kills on the frenzy. ซูซันโต้เว้ย Another round for Paper X. Anh đi Normally, vào. Tom, this is where we'd be getting the violins Đây out là for U-Haul. EDG. They lost the pistol to start with. They lost the third round to follow up. And now they lost another pistol. For most teams, that's a death sentence. อย่า And วู่ here วาม we are for the 3 โอเค round. บูมอย่าวู่วามผมว่า คืออะไรวะอย่าวู่วาม Able to isolate the jewels with him and รีบไงอย่างเดียว was able toอย่า take อย่า everything ชะล่าใจเหรอ off the line.
ยังไม่จบอ่ะ Much needed pistol for the side of PRX if they are going to have an opportunity to try and turn that อย่ามาเว้ย around. 13-8 We've seen EDG though do an awful lot with very very little. ตามนัดนะ13-8นี่ตามนัดเลยนะ ตามนัดเลยดูเซนติเนลไว อู้ That pretty much puts a pin in that one. He still has another bullet. That โห was ดไปน้อง to start us off. A little bit of a long มันสกินแม่งเท่ว่ะเฮียสกินเฮียเนี่ย But he's right back อุ้ย in the fight. Just โหดไป ไม่ได้กินแบตเทิลพาร์ท เฮ้ยอะไรแม่งสกินแข็ง Swept in to steal it away. But you know what? Forsaken's already got his ult online, so อย่าง he นี้ doesn't ตี really มานะ need ครับ any โบนัส more ลาวอ่ะ kills. Might as well give them to someone else. ตี I มาแล้ว don't นะ know. Munyet with เอา a showstopper. เอา That sounds good, but that's only his first orb to find. 8 to 6. เดินแข็งเลยฮะไม่เป็นไรปล่อยนะครับเขาปล่อยแล้ว Forsaken has gone in with his ult แล้วมีอันติเลยเหรอ which kind of เร็ว makes จัง you อะ think maybe he hasn't done that much ราวแรก Because if you're getting 4ราวนี้อีก enough 3 kills, บอก you're out in round อุ้ย three, โดนตัวหลังด้วย but ไม่ผม keeping ไม่ his ได้ rounds nice and เชี่ย clean. เจ็ดเนี่ยพี่ยุทธ It's a เจ็ด flawless round. ก็4-3ก็ครบแล้วเนี่ยตามนัด PRX in a pretty ผม decent ก็น้อยไป spot. I am looking at their 2 duelist players both having a judge for this round. I feel like if you're on the EDG side, you've got to be so damn แล้ว careful. เกาะ They ครึ่งมาอย่าง normally นี้โดน are. นะ I'll give them that. They're normally very slow, methodical, using their utility. ขึ้นแค่ But ค I นเดียว feel like avoiding both of these players is not going to be easy. มันทำเจ็บก็แสบอยู่เหมือนกัน104อ่ะ Look at EDG real quick as well. ส Damage วัส doesn't ดี even need to ผ be มอา done ใหญ่ to ลูก cheat พี่ you ลูก before น้ he อง goes โค้ down ช to อา that เล็ก outlaw ผม Forsaken. ต้องการ And ให้ I think รา that's ชา something วา that โล we'll จอ see โน manifest เซ่ in ลู round กน้อง three. อาเล็ก That smoker can't be the one that's going out to take those wide approaches to check angles. ใหญ่ Instead, it's got to be much slower, relying on thingsใหญ่ like นะ your Silver Drone, your Recons to clear those angles. Forsaken is posted up and ready to duel same ขอ spot. เปิด1ได้ไหมมันโดนแน่มันโดนอุ้ยโอ้โห That could spell a ม่อน disaster เอาดีนะ to that, as you เฮ้ย said, Tom. They've got to be careful ตาย of those เฮ้ judges ย not being caught. So they'll look for inside control. เกือบตาย Straight into Munyet. He's เฮ้ยมอน cracked down behind เอ้า the box. ทำอะไรอ่ะ มันมองใครวะ มันบ๊อบแวมอะไรวะม็อกกี้อ่ะ Doesn't even need to Mokki switchมัน out ดู the อะไรวะ weapon, really. วับวับวับ Will eventually do it. And able to escape as well, but for เอาแล้วมอนเยสแล้วได้โนบอดี้เจ็บมาอีก1ครับเจสันแล้ววาไปอีก1 position hasแล้วดู been สัก taken อ้าว from Howdon. He's completely in สวย behind. เอาลง They've left a gap, and that gap เอ้า has หน่วย been exploited. Such good position. อุ้ยดูเห่าเล่นดิ Quick rotation, looking to come back through from the other side. Howdon taking as much space as possible, but this battle between เฮ้ยขวา Free มาฟิก and Chichu is going to be everything. And again, โอ้โห Chichu just getting in behind his opponent. The advantage เนี่ยซัมติงไม่ระวังตัว into เล the ย favor of โดนแท็ก this attacking side. Sure, it's a bonus. But for a second, อ it ดละ looked really ไอ้เหี้ยมอน dangerous. ทำดี ทำทรงโหโดนแท็กไอ้ Dangerous เหี้ย indeed, ปัญญา yeah. อ่อน In fact, it looked like they had it more or less locked down. But again, it's Howdong to bail Yeah. EDG. On this map, he has just been spectacular. I In see so. Spectre form almost. Never are these players able to actually take the fight NT. on the open. Take the duel against him. He's always slipping behind. 9 to 6, and it's PRX slipping behind now. 3 rounds มา down. เชียร์กันได้ที่บางแข้ง99 เว็ A บ nice ตรงจา recovery ก from รัส them. And เซีย again, it's been mentioned. You're looking at Howdong on the leaderboard. You're like, oh, he's having an alright game. But his impact ลุ has ง been อย่าตอบ paramount. โต้ไป Like the มาก amount of กว่า space นี้ he took there cleared ยอ up มรับ something's แต่โดย aggressive ดี position. เถ Because อะ that was the thing. Something was cleverly sort of moving himself further and เฮ้ย further โนบอ forward. ดี้ สุดหล่อ เฮ้ยอะไร นี่ขนาดโนบอดี้ไม่ยิงนะ 5 ตัวส่งของหน่วย 9เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอพอ เอาดิ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวานเจี๊ยบ ใส่เข้าสิวะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้โบนัสลาวไอ้เหี้ยได้ขนาดไหนก็แหลมแล้ว ไม่โนบอดี้อ่ะ Still online. นิดหน่อยเว้ย อีห้าซาตานอ่ะ Mark. แต่มันนำไงมันเลยดูดีเฮีย Sure that there's ยังไม่ nobody ดูดีป่าวะ1-11ไม่ค่อยดีอะไร ดูดีดูดีดูดี aggressive ดูดี position. แล้วเข้าไปปุ๊บ Gonna give things away. เฮ้ยPP. I don't know เพื่อ how อะไร long this is gonna stay for. I mean, ใครว่าเข้า nobody's มา had มึ a งโด tough ใคร game. บอกตัง And ค์ the last map, 21.5 I'm นะ thinking กู he had a ว่าไม่ 4K, รอด 3K, a 2K. Right now, he has 1K. 1 kill on the board for this whole half. And he wasด้วย bailing them out of ทาง these ทางที่ situations ส that กอ now ร์ขายตัว Howdong เอง is taking up that mantle. Again, 9 to 6 in the lead. Couldn't get ไม่เป็นไร down หน่อยไม่เป็นไร to ไม่เป็นไร zero เก็บไว้ kills, but nobody มึงอย่างไรมึงก็เทียบเท่าโนบอดี้ไว้หน่อย bring that Uh. back out. We know it's in the ไอ้ tank. เหี้ยดูดีเว้ย For PRX right now, as we said, there's บัง Munyet เข้ม on the เหี้ยวะ They're going to be respecting that because we've seen it last round. It had huge มึงคือใคร impact. เนี่ยไอ้สัตว์ Able to dominate control เดี๋ยวกู over ตบ this ให้นะบัง map. EDG must have Free another body. idea on how to play that part. And in fact, they go towards B. They see all this utility come their way.
And they're starting to maneuver their way back towards the A site, which has thinned out slightly. We're getting down to the last 30 seconds. Going in this direction. ใช้ปืนนี้เอาซะดังเลย Not a lot really to play with. They're going to try and just almost run their way through it, but they're slowly being revealed every single time they try and make their way through. โอ้ย Finally, the reckoning will ไปหนึ่ง my freak คมน้อง A code for Forsaken to try and almost คม fight with ฟอร์ตะเคน it. คมฟอร์ตะเคนคม Winning every battle, leaving just G2 remaining. 8 seconds and 5 members of ไอ้ the มึง other ยิ team งต่อ still อย่าง to นั้นเลยเหรอ fight. วะ ก็มันคมอ่ะ No shot that gets anything คมมอน well, Munyet will fall, but Divide immediate on the reaction. ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย You know, initially I thought Forsaken's probably put out the reckoning because when they push on the side of EDG, they're well, first of all, Nobody information. penalty Secondly, when out. they push, they're likely to be blitzing in towards that position. Utility coming this สุด way. ยอดว่ะ If แฟนทอม Chichu เจ gets สั an น orbital strike, but Smoggy could be ไอ้ on เชี่ you ย in a second. เฟิร์สช็อตแกเอาเรื่องจริงชุดแรกนี่แบบได้กินเลยชุดแรกได้กินเลย4 ตัว Having it online again. Just a lights out performance. Still 2 rounds behind. ปืนพก ปืนพกงั้นเหรอ ปาเราฆ่าอีโคไว้ วิแล้วเดินนะ เฮ้ยอย่าตายโง่ๆเฮ้ยสูตรไหนอะอีโคดันอะเดี๋ยวเย็น ดันไปเลย เย็น วัดแม่นๆกันหน่อย นั่นไม่เป็นไรปืนมันยิงไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยปืนนัดเดียว Mon นิ่งๆโอ้โหแฟบไอ้เหี้ย โคตรสวย เฮ้ยแม่งเข้ามาอีกอะไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาอีกอะเบิร์น สวย ไอ้เห่าไม่ทำงานกับไอ้เห่าอ่ะ It's unfathomable. This is a classic look. I've seen Naps do that, but he had an โอ้ orbital. โอ้ Again and again, 2 kills for Howdong. I said they've been scary. They're goddamn terrifying. โคตรมั่วเลยว่ะ He's held this position with a frenzy, but that was against pistols. He is completely surrounded. Nice spray. โอ้เห่าไอ้เหี้ย Finish it off, but Howdong has a 3rd kill. He started this with a goddamn เห่าเดินดิ โอ้มั่วเลยเห่า เฮ้ยโดนเห่าเล่นว่ะ ไอ้ขี้เกมนี้เข้าเอาให้ยิง พอแล้วแม่งพอแล้วอเล็กพอแล้ว คืนเกมเนี้ย หน้าโปรไฟล์ไลน์หน้าโปรทีม99 ของเล่นไฟตอน And that was the thing that was เหี้ย so งูเห่าหาง initially กระดิ่ง rushed there from Forsaken, really watching for this spot, but he just catches a timing every single โอ้ time. โห It ไม่ is ร้อนนะ absurd บูม how well this man is playing. ไม่ฟีก คลาสสิกโลเกาะ ไม่ฟีก มาฟิกบอกกูไม่น่าควร นั่น Hope that นั่น is a Man. leather-bound notepad. แล้วแม่งทำให้อเล็กพิโรดไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งปล่อยท่าไม่ตายไอ้เหี้ย The real issue that PRX ran into again, I think they got lucky with some of the rounds where Munyet was able to bypass the utility. It could have been an opening kick for the side. But one of the main challenges that they had was playing up against Howdong's utility. Was having this guy consistently being able to กลั put บมา through เจอคู่เดิมนะ these พี่ traps that are slowing you down, and it was the A site that he was holding onto control of. And Got how me map poetic 3 ไง that when they swap sides, it's Howdong You're coming not through and mad. going, yeah, you know, you should probably play the A เปิดมาแบบ I'm 2 เซน playing นะ guys, because I can just walk up behind you. อาบ If น้ำแป๊บเดี๋ยวมาแป๊บไม่ต้อง It's unreal how much space he's found. He เปื่อย did it มั้ง on ไอ้เหี้ย A1. มาแบบ 2 เซน Now นะ he's done it on laps with a classic and แบบ nothing ตอนนั้น else. แหละกำลังจะกดแรงมาโล What เอ้ย else ปวด he ขี้ can ว่ะ do ขี้ to แป๊บ surprise his 2 opponents, เซน but I'm certain that he will be doing ถ้าขี้ more แบบ because 2 เซ the นจริง consistency is off the charts. And it's got to be infuriating for PRX. A way back into the map with your opponents on a weak buy, and you lose to one man in his classic. A free gun, by the way. I think it was his spacing more than แต่มันเล่น anything มีโค้ช else. คนเดียววะ Look at the อะไร aggression. คน though. This is the W gaming we were expecting to see an W gaming. immediate push all the way down B long, but again, it doesn't really come with any เฮ้ย rewards. เหี้ยเป็นไปเลยกลัวไอ้สัตว์ Use a ไม่ burn ไม่มีกลัวไม่มีกลัวครับ utility in the นี่ early ไง ใครบอก stage, กลัว so นี่ไง they- ไม่กลัว ไม่กลัว มาดิ ไม่กลัว ใครบอกกลัวเฮีย He's got both in his แม่งเอา hand, หมด just เลย takes สัตว์ down ไม่มีความกลัวครับ ไม่กลัวว่ะ duo ไม่วาร์ปด้วยสู้ PRX, but it does turn out it was a trio. There was a third. ที่ nobody นี่ nobody ไม่ยิงนะ Unfortunately, Munyet is now เออ just sat in a ไอ้เหี้ย corner เห่า with ด Joe. งไงแหละไอ้สัตว์ของดีเลย And
very best of คลาส luck สิก to โน him กรอบเปลี่ย in นเก the ม battle to come. เฮียทีนั้นก็เชลีฟไอ้สัตว์ That judge is going to have to find 5 players. Release shot EDG ปะ are in a 5v3 with no intentions of บ้า being เลย picked ถ้า off ไม่มีเห่าดู individually. เจ็ดๆนะเว้ย They're moving แต่ together. ดูเดดูเด They ดูเด make their way into this site. There's a drone. สาม That's แมป really มี the. ไม่ใช่7เป็น 10 เช็คไหมเช็คไหมเช็คไหม ตัวเล็ก เออ He might actually be in the position to get this. They've Oh. spotted him, and only one. Perfect from EDG. เฮ้ยขอคิวให้พี่โนบอดี้หน่อยดิ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ให้พี่โนบอดี้ต้องมาวางด้วยเลย แล้วเราหน้าอีโคอีก ไม่ไหวไม่ไหวไปเบรก พี่โนบอดี้ ล่าไหม เฮ้ยเฮาดูมันมีเกมเหรอ หาเงินง่ายๆที่บาง เหี้ยแล้วแม่งทั้งยิงทั้งสับ ไม่ใช่ nobody เหรอ บางหุบปากแป๊บ ก็เห่าอยู่ตรงกลาง เฮียบางเข้มไอ้เฮีย ครึ่งแรกพอได้ลุ้นครึ่งหลัง แบบแบบลายสปิดเอา แอดแอนสัพเพสัตตาอเวราโหมสุภัพพยาปัตตาโหมตุอานีคาโห แบบน้ำอ่ะพี่เดี๋ยวไม่ทันดูละ เอาแบบเดียว It is at the stage now where PRX need it. เอาไป ไอ้เฮียทีท็อกซิกไว้ดูดิ เออ Oh, EDG ไม่ใช่แม่งโคตรสันดานเสียเลย on the board, a 4-round lead and นั่นแหละ 2 rounds to close this เก one. มเฮียอะไรให้ครับ สังผมมึงมันรู้กันอะ And it'd be a nice swap over. You know, the shoes on the other foot. As EDG lost 13-8. เฮียจะดูเซนติเนลไว 13-7. แม่ง ทันทันทัน They ที่ invested เป็นเลย everything in that last one. They do come out of it with still 2 ultimates พี่ to บู work ม with, เจ้า but ของ yet บาง จริงครับ we'll have something. And literally, their teammate กูจะปิดเว็บแล้วด้วย to work with. เฮ้ยเห่า ที่ เฮ้ย บาง ไม่เห่า เล่น ไม่ไป Rifles, stingers there. They're going to rush Tom, mid. it's not looking great, Oh, but dude, the yeah. element of surprise is the best thing that they can hope to rely on. It's not surprising at ขอ this คิวให้ point. พี่โนบอดี้หน่อย They haven't had much more in terms of หนึ่ง ดูดิ Mind Freak's gonna getไม่ one, ได้ but นะ that's all she wrote. Look พี่โน how บอดี้ ready ยังไม่มา EDG ยังหนึ่งอยู่ were. I know you've got แล้ว a มันจบ slightly lower buy. I wonder แล้ว what มัน you're หนึ่ง gonna do, ว่าไง lads. I wonder ให้ if มัน you're ช gonna นะ push ไอ้เหี้ย something. นำดูสกอร์บนครับ ไม่มีมันก็แพ้นะเอาจริงอ่ะไม่มีโดนเข้าไม่มีคนเป็นเฟกอ่ะ Get his team ผมว่า ready, ก็ and ค่อน then ข้างที่จะแบบ everybody, the firing squad ตี just คอนให้เพื่อน watching. ให้เพื่อนเล่นง่าย Very ทำมาแท็บ easy round for EDG. I'mส่ง sure ของ something's still จริงๆ standing. He's gone as well. Smoggy ไอ้เหี้ยเอ้ยไงกู winning กู that ต้องเล่น fight. ตำ หลบหลบหลบให้พี่โนบอดี้หน่อย Really hope to พี่ achieve โดนเฟกไม่โดนนำนะ เอาไว้พี่โดนบอดี้หน่อย with ขอร้องแหละ close range. ดูดิขนาดได้เปรียบอย่างนี้มันยังอยู่กับที่อ่ะแม่งเล่นโคตรแบบโคตรเซฟอ่ะ ไอ้โนบอดี้มันซื้อไอ้นี่เว้ยแอคแท็กซีบีได้ป่ะ GB wanted to see PRX ไม่ใช่หน่อย defense เฮ้ยเต้ มันซื้อ come out มัน with ซื้อ aggression. Just ตอนนี้เว็บบางเข้ม998877เฮียปิดแล้วนะครับผมไม่ต้องไปเล่นนะ เพื่อน เนี่ยมันมาซื้อซีบีได้ของจริง Turns out they had grills. That's why it's he punched them in the mouth and it's left an indent in their own hand. ในทั้งนั้นยิง And this is exactly what we were talking about, Tom. Like at this stage of the game, you're just like, oh, are PRX pushing? Oh wow, ยิงได้ไงอ่ะพี่ I'm shocked. And no way. Protocols are there. They're ready. EDG a step ahead online. This was a map that we had some question marks around. Playing against PRX on this, แข่งมาเต้ I would say before this, it's never easy. EDG are certainly trying to make that look like a foolish มัน statement. ส่งของไงพี่ยุทธเนี่ยดูมันเช็คข่าวดิเนี่ย Pistols. เนี่ยเบคอนไม่เจอขวา ดู แค่การเล่นเพื่อน they've had some rounds as well where มันเล่นง่ายขนาดนั้นเลยวะ They've managed นี่กูว่าเล่นได้นะยิงหนึ่งเนี่ย something that many teams have tried and many ต่างแผน teams have จำไรอัพ failed. อีก เห่าดงไง And within their matchup Hey, versus yeah. PRX, Hey, it'sผมต้องไป never เล่น gone อุ้ย well. อุ้ย I believe they've had a map before in the เอา past. เจออุ้ยเจอไม่เจอม่อนนะ แต่ม่อนยิง I think if they head Go on get to it. split, it's been one of their best maps จำ within ได้ the ก็ปวด region. หัว เชี่ยเห่าดงแม่งเดือดเลย PRX, ไอ้ it is สั the ตว์ perfect place to end it, but let's not get ahead of ourselves. Already we're seeing Forsaken with an Odin, so Mitch already believes. เข้ม If there was a round to win, Tom, this would be the one. You know, normally on this map, you're gonna have traps. เล่น to ปื play นเก่ง off, แล้วครับ but เจ there's not สัน gonna be those easy reveals to นั่น play ไอ้เฮีย around. โดดมาแน่ไอ้เฮียโดดมาแน่ Spamming and อุ้ยถ้าไม่มีกล่องอะแม่งแตก down behind that box. It's not too easy for now. The suppressive fire really about to be โอ้ tested. โห If you โอ้ fire, โห the rocket will come right back at you, but โอ้ it's done อะไร nothing. วะน่า Show not stopped อย่าเพื่อน just เช็ค yet. จัด With damage onto เฮียกว่านี้ Mindfreak, ไม่มีอีกอะ there's still a showstopper on Magnet once this ult fades. I like the spams, I like the attempt, but nothing's been found. โอ้โห They've got Nightfall as well, but Hey, Smoggy hey. managed to dodge it. Yeah, Needs let's to go. get Oi! there, won't be able to. In fact, Kong goes down instead.
เดี๋ยวเพิ่งรี an บจบ advantage at this stage. นี่ nobody ยังไม่ได้ ดู จับ อ้าว ไปแล้ว ดูทิกโก้ดูทิกโก้ ตัวเดียวไอ้ดงอีกแล้ว One man is Haldong. อ้าวโดงแย่ Getting that a little bit more สวย aggressive. He's เดี๋ยวเพิ่งจบ using เพื่อน his opponent's util, even has the cam, and it's just about going to no longer on this diffuser, but differently. เจอสับขาหลอกนิดหน่อยยังแค่อยากกันเลินนั้นเยอะ PRX will lift the จิกกรูสับขาหลอก เอ้ย to the admins, change his name on that hood. แต่ถ้ามันแพ้เนี่ยว่าไง All you need to say is แทง how. ต่าง Every 3 time แม this ตช์ guy's 3 on the ตอน screen. นี้ แต่ถ้าแพ้ก็เอาจริงเอาจริงเกมก็ตึงนะผมว่ามันก็ทำหน้าที่ได้ดี 9 มันแค่ไม่ได้ยิงหรือเปล่าโอกาสไม่พี่นึกภาพดิเล่นโซว่า The side of PRX. And look, โดนเสร็จต้องมาวางบอมอีกผมว่ามันโอกาสได้ยิงน้อย ไม่มันที่มันต้องเข้ามาวางเพราะอะไรรู้ปะมันแบบมันความมั่นใจมันหายไปแล้วจริงๆไม่ใช่มันหรอก who was already dead. มึงจะเป็นไปได้ไงวะเล่นตัวโดนตัวนู่นตัวนี่ Four in a row. แล้วก็อีกอย่างเวลาฝั่งตรงข้าม4-1เนี่ยไม่เห็นมันจะหิวคิวเลยแม่งยืนพวกเราชัวร์ผมว่ามันเล่นดีนะ แล้ว13 ตัวที่มันตายไปอะ All it takes is ตาย one, ให้เพื่อน but, one eco from EDG, is it? That's all it takes. Maybe. ได้อยู่ Munyet back on the ปืน judge, สีเงียบ but นี่ไง that's not really been too much of a detriment for him. ไป I feel like it's เอา really ตัวไป important for PRX to clear out that cam. ไปแบนมันทำไมอะ Utility Haldong's hand has had impact. ยุทธถามกูก็ตอบดิ Said ไอ้เหี้ยทีนี่แม่งเซนซิทีฟนะเดี๋ยวนี้ เซนซิทีฟครับไม่ชอบ ยาวที่สุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยืนที่หน่อยที่บูม I don't think there should be much. They'll be able to ไอ้มอนมึงเล่นปืนอะไรของมึงวะ This is such a มันเล่น disgusting ปืนแล้ว position. เหี้ยแม่งเล่นแต่ปืนเนี้ยตาย พี่นาแท้เตี้ยไปแล้ว I don't know Tài. how Haldong เฮ้ย survives ใครตายอะ this time. เฮ้ย Surely ไม่ he เห็น should มัน be เห็น dead. มันเห็นเว้ยถ้ามันมาตรงเนี้ยมันเห็น ไอ้มอนแม่งแปลกๆว่ะ Prepared every ไอ้มอน single แม่ง moment. คือมุมเนี้ยถ้ามันอยู่ขวาสุดอะเห็น They've got that นี่เขารู้ไม่ต้องเดินเข้ามายิงแบบเมื่อกี้แล้ว Something ยิง is เสียง gonna แล้วเกือบ try อะ and make a hero play. เฮ้ยไอ้บอลฟัก เฮ้ย อ๋อไปหลังก็โดนไปหน้าก็ของเพื่อนมันต้องไปกูเข้าใจ เคยเห็น ของให้ยึดไงของให้ยึดไง ไปหน้าก็โดนไงกลับหลังก็โดนไง กูดูหอยบูมอะ มึงไม่มึงเลี้ยวมึงต้องเลี้ยว ที่เดียวกันเลยไอ้เฮีย อุ้ย ไอ้สัตว์แม่งโคตรลีลันอะ โนบอดี้ตัวแรกตัวสองโอ้ตัวสองโนบอดี้ครับ อะไรน้ำอยู่น้ำอยู่ ไม่เป็นไรรีเซ็ตด้วยรีเซ็ตนี่ไงมันเห็น มันเห็นไม่มุมเนี้ยมันเห็นเว้ยไปยืนตรงนั้นนะเห็นดูดิเห็นปะมันต้องเลี้ยวไอ้ที่ยุดไม่ยอมเลี้ยว บางทีไม่ต้องออกมายิงด้วย ทำแบบไปหาตรงต้นเสียง มึงจนสัตว์หมา You know, if he had a cam where our observer was, he would have known there was a safe Oh, gap. nobody. But มันข Probably would have had to jump and check it real quick. Wouldn't เมื่ be อกี้ถ้าเป็นไอ ideal. โนบอดี้ตายนี่แม่ง But หัว yeah, ร้อน the เลยนะ double orbital strikes, they don't happen too 114 often. เล่นกัน4 คน Yeah. ไอ้เหี้ย โด So บอดี้โน understandable. มี Three more chances for EDG. หุ้ย So I'm expecting them to win จุด whenever 5 they สม eco. น้ำหน้าจัดการไป ชิบหายละแล้วเจสัน เริ่มแล้วกดลบ 2.5 ปี อ่ะเนี่ยมาดิ มาดิเป็นทีมรัก จะบอกนะโอที Smoggy down. โอ้โห ไม่ชอบ ไม่ นะครับ ไม่ครับ Battles Ôi, have nó mới đi gone sỏ. for EDG. Mind Freak Một needs a little lời. more, but it's only going to be the โอ one. เคสอง โนบอดี้นับสองแล้ว Two น่าจะ players, ที่สองว่ะ two names that strike fear into เมื่อ the วาน hearts of any ลา opponent. ลาเกียเท่าไหร่ละลาเกีย Trying to get that wall bang through, but it's getting dangerously close to a reload. I think he's even going to have to just fall back, give this one up for now. Well, 10 bullets left, right? He had to pop that reload. But he's ready to fight again now. 100 bullets. Primed ปก and ติต้อง ready. Something on the 13-8 other นะ side of the map is a 13-9 bullet ได้อยู่ one. He's going to take a while to get there, but Beacon's not willing to give up the space. Now he's being spotted as he sees the cam turn towards, and this might be the end for him. It's being revealed, but good damage. That's deterred Haldong from actually taking the peak. It's allowed for that cam to be completely negated. The swing is good for something, and he's spotted both players. A 1v2, 5-4 bullets now. สี่นัดเพื่อน It's not looking good. This could be เฮ้ยดงเล่นอะไรอ่ะ ดงวัดสุดเลยอ่ะ ไม่ยังเหลือครั้งครับครั้ง โอ้โหเหี้ยดงวัดสุดนะ เกือบนะดงนะ ไอ้บูมอย่างรัวค่ะ เกือบโดนนะ Good start from โอ้ย individuals. โอ้โหอเล็กเงงหงุดหงิดเร็วเกิน If this is where คุย1-0ไปเลยอเล็กแม่งแบบเอาเลยอ่ะ Just in the nick of time, right? เพราะเลยไหม Understand why เฮีย they expect him to be on site, giving him that opportunity. They saw two players' screens. Those players seem to be panicking to get back in. Okay, Haldong เฮ้ยเห่า to start this one. เอาให้ดีนะมึง Staying close on B.
fight around mid. 3 players from EDG want to maintain that control. The lurk of something is left to try and pick them off when they do. Kankan walking down, อุ้ย but he's ตาย just wants to เฮ้ย tuck up on the box. ไอสัตว์รอด Nade will cover his retreat. You'd ตายดี imagine. ว่ะ He sticks around for the kill instead, not worried about the numbers that could be โอ้ rounding the corner เด้งเพื่อน when he gets out. เฮ้ยไอ้นั่น Smoggy ไอ้นั่นแม่ง to try to ไอ้เหี้ย retreat. ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมันใช้ A little bit careful here, but this is just his chance to farm. โอ้โหจะมีอันติแล้วครับคังๆไอสัตว์ To that ultimate. Don't เหี้ย think คังๆ that's แม่ง gonna วิ่ง go เกิน so นัดเดียวเฮ้ยรีโหลดเถอะ Even just an extra player being dropped here could cause a few issues. อีโคไม่น่าใช้ The next round, you can see a much more passive sort โอ้ of โหดูไอ้ crossfire. นั่นดิใครน่ะอ้าว Just ดู waiting to almost pop up that ladder to fight that one together. ต้อ It's งตาย available for nobody on the rotate as well. เมื่อกี้น่าจะรอดอยู่แล้ว They'll convert, Don't do pick that. up a couple of the guns as well. Yeah, it's nice. They came in with 2 pistols, I think. It's why you see Smoggy play ahead of that. He literally is covering the retreat. He can maybe pick off one with the pistol. If not, ไม่ว่าทางไหนก็ได้เว้ยตอนเนี้ย it really is not the end of the world. มันคิดว่าเพื่อนจะซอมบี้เฮเว่นมันเลยแบบมาวางเซฟแทน 5 kills on เฮเว่นไม่มีใครดู Kankan. The rifles ที่มันเปลี่ยน on the side of ที่แผ่น PRX will be facing off against what was one แม่ of แต่ the มันไม่เคลียร์เว้ย terrifying ยังไงมันก็ต้องแบบ lines that EDG มันคิด pulled ว่า out. เคลียร์มันคิดว่าดีเทคอะไร Pistols, นิดนึงอ่ะมันต้องนิดนึงนะ their win rate has been insane. ทีมงานมันต้องนิดนึงนะ Some ไอ้ very เนี่ยเอง important แต่มัน rounds คิด as ว่าเคลียร์ well. อุ้ย มันเลย โอ้ เดิน โหเฮียแม่งยึด Stunned up and ไอ้สัตว์ tucked in the corner. There's no free way for him to get out. I mean, อย่านะอย่าทำอะไรอย่างนั้นนะไม่ฟิก often, สวย but ค not รั this บ time. There's none online, no shrouded step. And there's a one way that's probably being held. ไปก่อนตัวหนึ่ง Just trapped for ยิง now. เป้งหลุด Forsaken may just look to try and actually ที่เราได้ retreat การ and get ก่อน off ด้วย here. ผ่านละจีจี One แน่ off เลย that dimensional drift. I think that's probably the scariest thing with this PRX comp is they've got so เหี้ย much คอมแม่งโคตร value when it unique เลยว่ะ comes to those ultimates. แม่งสมก็เป็นเปเปอร์เล็กจ Help ริงๆ the เหรอ individuals on the other side. อเล็กชอบหาอะไรมันๆมาให้ดูอยู่เรื่อยเลย Again, this A take. There is a quick wraparound though. They've got to be wary of แบบมีมันคนเดียวที่ทำได้อะ try and come in on the flank. This is a round where as well EDG ดู they มอน can ดิ afford to ใคร take เช็ค some อะ risks ควันหมด with the ไอ้เหี้ย weapon that โดน they've ซ้าย got. ยิง Monyet though, อ่า this might be a nasty surprise, but never mind. อ๋อควันหมดเลย Chichu's ซ้าย got him, and มี they ซ้าย don't think they're gonna expect nobody in the โอ้ corner. No, เรียบร้อย it's ละ all ไอ้เหี้ย good เป as เปอร์ well. เล็กอะไรวะเนี่ย Great for EDG. อุ้ยอุ้ย It was. It really was. อุ้ย It's เฮ้ยดุยดูเร็วเกิน nobody with 3 kills. เอ้าไม่จริงไม่รู้เหรอ Now it's just one standing. อุ้ยโอ้โห Only one needed for Smoggy. เพื่อนตายไปสองกับเพื่อน Absolutely เหี้ยสมอกกี้เย็ดแม่ decimated PRX in round 3 and well Tom I hate to เฮ้ยเป็น say เล็กเล่นอะไรวะ so, but this is just it's พอละแม่งพอละอย่างเงี้ยแม่งพอละเล็กบอกเฮ้ย what fuck เริ่มปวดแล้ววะ is เชี่ยแต่แม่งแม่นจริงว่ะ And if I'm not mistaken, I mean nobody had เชี่ย one kill for most of หนุ่มวันนี้ได้สองด้วย He finished on ตัว two. บอดี้ He แต่โนบอดี้ไม่เช็คซ้ายเลยงง Times เลย more kills ตัวบอดี้ยิง already. ไป6 Well, นั even ด that ไอ้เหี้ยเดินเป็นโยรู้เลยอะดิ kills than the last map alone. Unbelievable. Look at this. It's a half เล่นเนียนเหรอ Like, that's the thing. I just feel like they get tunnel visioned in the lineup of a Oh, Spectre. เมื่อกี้เสียงหลุดเลยปะใช่ปะเสียงมันตะโกนปะ Alex has just got to be so infuriating. เสียง His ใครอะ team put เสียง in อเล็กเหรอ a decent position and just maybe overextending. Now they come Ah, in, Owen. they purchased again. They're still going in for more. The dimensional drift will give them the เว้ย space, เอา but อยู่เหรอ they've been given the space. You can see on ไอ้ the คอมโบ other นี้ side, ได้ EDG ไซส์จริงๆไงได้เลยได้ตลอดเลยไอ้คอมโบไอ้แอนตี้ไอ้เหี้ยเนี่ย But with the judge in ขี้ hand, โกงไอ้สัส he's almost just trying to play with his opponents here. นี่ถ้ามีบีทด้วยนะคอนเฟิร์ม1 คิว Pressures on EDG on the way back Oh. through, and it's off EDG just that quickly. Kankan, I don't know where this guy was the last 2 maps, but he certainly turned up today. 3 kills already, and well, it doesn't look too good for PRX. You might think this is an eagle, but it's not. The weaker weapon on Forsaken, good for 2. Maybe more to be found, but nobody low. โอ้ HB finding another. โอ้ว้าว Forsaken โอ้ชิตแมน to put it the โอ้ my god man on the board. เฮียมันเป็นต้อยเบรกดาวน์ เฮียโอ้ชิตแมน Unbelievable. โอ้ชิตแมนเฮ้ยแล้วพอทำเฮียอะไรวะ Play of the tournament might be done. Play of the tournament might be over. เนี่ย เฮ้ยเจสันเฮ้ย I think I'm gonna โอ้ cry. ยืนเลย That's the most ridiculous. เย็ด 2 kills at the judge. Yet. Manages to isolate เย็ด single. เย็ด I literally brought a tear to my eye, มี Tom. ท่าแบบ NBA ด้วย I had to wipe that one เย็ด away. เย็ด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  Flabbergasted by this ง guy ง on a เล regular ย basis, but ไอ้งงไง that is งงดิเฮีย one of the great
1-5 ไอ้สัส แต่ว่าแต่ทำจริงงงเลย ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายได้ไงวะ ได้เป็นแมปหนึ่งแล้วนี่ ไอ้ไวเปอร์มันต้องโดนนะนัดเดียวเองนะไวเปอร์ มันยิงหัวปะไอเจสันทีไปนั่ง I feel like the only appropriate thing is to replay Brand's desk from earlier. Just shoot him in the face. Just shoot him in the face. เอาเฮ้ยเป็นไรกันนะพวกมึงนะกูหลายรอบแล้วแค่คนยืนเนี่ยมันเซนซิทีฟมากเหรอยืนแล้วเป็นเฮียอะไรสัตว์ ยิงทั้ง5 คนไอ้นางหงอ กูเห็นหลายรอบแล้วยืนนิดยืนหน่อยต้องทิมต้องแซะ Not only a 1v5, a 1v5 ace with a judge, where they're all pushing in to cover that one angle. That's all they were worried about was elbow, and everything else. คำสาป Taking your breath away. This is another level. 7 kills. ไอ้เฮียเดี๋ยวกูลาน้ำมนต์แม่งเลยไอ้สัตว์ As we come into round number 5,คำสาป EDG still lead by 2, still have a decent amount of money. There's some weaknesses there, but ล้ม nobody is showing up. That's something down right away. One of the duelists. เฮ้ยโอ้โหไม่ตายเย็ดแม่ You can see he's เกือบได้ really สอง confident. โอ้โหบอดโอ้โหเละเลยแผนอะไรวะ ดีใจแป๊บเดียว เฮ้ยมือสั่นแล้ว โอ้ตรงนี้อันนี้ไง คำสาปนี่ไงพยายามจะหาเล่นก่อน เฮ้ยระบายถนัดด้วยมุมเนี้ย พยายามจะหาเล่นก่อนครับแล้วหมากัด คัดตลอดนี่ At least he's got the pit to work with, but back to back. ตลอดน้องเชื่อพี่ These kind of clutches surely can't be ไม่ happening. ไหว Too many players, too many guns. This time they will find an EDG, a 4th round on the board with the defuse coming through. Passive play around A seems to be working in the early rounds. And ต้องบุกได้เท่าไหร่ nobody as well. A really impressive resurgence. บุกสัก4ไป สัก4สัก5 เอ้าไอ้เฮียแดนไม่ขึ้นตกลงข้างล่างตายแล้วเฮียนี่มาจากไหนไม่รู้ And the Oh, thing that's he's worth not in noting there, is, what?ถ้ามันตายได้หล่อ was 1 HP, 1 hit, for not 1 exactly, but 1 โอ้ hit. โห When the Oh. first เอ็น โอ้ ซี โห เยอะจัดเลยว่ะข้าง could very well have been the double kill. โอ้โห EDG เฮีย are hyped up, and when เฮียคังไอ้สัตว์ ไม่มีแรงยิงนะพี่ ไอ้เหี้ย ซับขนาดเนี้ย completely destroyed, there's a good reason for them to be นะ excited. เดี๋ยวหมดแรงแล้วจะยิง It was all forsaken. บับหน้าแดงเลย แต่มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละพี่คัง Many players surviving. แดงว่าพลังเยอะอยู่นะไอ้เฮียในคาร์ดิโอบ่อย You can see just the sheer confidence. เฮ้ยข้างบนมีอะไรปิดไว้หรือเปล่าใช่ไหม Aggressive angles being ไม่มี taken. นะ TP into the site once more. And after plant will ensue, but they are so happy to play in โอ้ these โห retakes. นี่เดียว Almost the initial kill. It does come in elsewhere. มันจะฝัง โอ้โห โอ้ PRX are ที่ always ดี gonna จี find ยิงล้มเลยว่ะไอ้เฮีย positions. มันฟากแมน Get some of those มันตาย rifles พี่ out of the hands of their opponents. เฮ้ย Shell from the mark. ฮัลโหลตำรวจ This is left to buy alone, and he's being watched. You know, it's an ambitious thing to try and flank Hey, Howdong. okay. He's never gonna let that happen. โอเคมอนเริ่มกลับมาละ Find the kill, a มอนน่าถนัดโอเมนว่ะกูดูละ for EDG. Moving into round number 6. This was a เฮียโนหนึ่งใช้หน้าว่ะ round for this squad. แต่อันนี้เมียนติเจสันน่าได้อ๋อเห็นปืนม็อกกี้ระวังตัวดีนะได้ยินเสียงวาร์ปก็ยังเช็คอยู่ I think this is the thing now. EDG have done amazingly well to not play เดี๋ยว PRX at their own game. They're not giving เดี๋ยวมีไอ้นี่ them นะ early fights. They're not giving หล่อ them ชิบหายเลย any battles. เฮ้ยด่านนี้มัน Don't โอ้ have โห the โอ้โห opportunity for a โอ้โห trade. Supportive ใจเย็นเล็กนี่มาทุกราวนะเล็กมาทุกราวนะ อีโคเอง And PRX is rinse and repeat. If at first you don't โอ้โห succeed, แม่งกระแทก try, แม่งหา try, แทะ try, หา try, ทำตลอดเลยว่ะ try and try เออ again, 'cause แม่ง they're แบบ heading back into พยายามแบบเหมือนซ้อมอ่ะนี่เหมือนซ้อมอยู่อ่ะ The ult again, why not? And it's actually just บอมเดียวเลยแบบจี้อยู่เรื่อย It's dangerous. It's only going to be used มอน to clear the site, get the spike plant. Good timing. Chichu in trouble now. The showstoppers found him. ได้พรตี It's ครับ only trading out the kill from Smoggy. He's had some impressive โอ้ rounds โห of his ยัง own. ได้คืน Good ไปครับ shot, but it's traded again from the grave. Con takes down Mind Freak. Low HP. giant again แล้วข้างล่างมาแล้วยิงยังไงอะเจสันเอ้ย With that judge from down Ooh. below, but he's worried now because the โอ้โห A side- ปืนเย็ดแม่นโมตัสสะอย่างเดียวจังหวะนี้ He's only got a classic closing the distance on the back of the smoke. He's แทงเลยแล้วกัน and he's ปั๊ม what a judge. Forsaken, buying them. Oh. Even space, but now he's dropped. And the low HP Munyet is last alive. Nade buys time. Ah. Run that clock Oi, down. โอเค Nobody has nowhere near enough time to get the defuse in. 2 rounds for PRX and a lot of damage done to EDG's economy.
they've got decent credits left. แพ้ตกรอบเลยไหมไม่ครับมันเป็นแบบสวิปลาวไม่รู้มันคือยังไงมันน่าจะแข่งเจอกันหมดอะหรือเปล่าวะ หาเงินกูแต่ก็ดีใจ อะไรแบบนั้นกูก็ไม่รู้คืออะไร ชนะเจอชนะแพ้เจอแพ้ นี้ตลอดกูไปนะคุย It's been blips for EDG and then an instant resurgence. They've been fantastic in a lot of those retakes. I think a couple ช of นะ duels สอง not เข้า going away. แพ้ The สองตก showstopper as well. We finally see a hit towards this the early flash is already going to get that information over to nobody, and the cavalry is full sprint. ไอ้มอนแม่งอุ้ยโดนอีกแย่ Look at that damage. When he gets down to 50 on just the straight spam. ไปอีกหนึ่งเม็ดเดียวกิโชไปอีกหนึ่ง โนบอดี้กลับ ที่โนบอดี้แม่งรีเซ็ตไวจัดเลยวะโนบอดี้หมากัดตายโอ้โหไม่ไหววะสู้ไม่ได้แบบนี้น่าจะไปนะ If they were able to plant that spike, if they were able to keep eyes Yeah, towards Paper B main, instead, yeah, this สาม might ดูลิ even ส be ของ a better เปเปอร์เล็ก close ครับ than what we saw from Forsaken. ไม่ทำงานละ I don't know if that exists. True. I'll be honest with you. So much utility though, and they're not in a rush on EDG. That's the big difference. No, it would take equally the amount of hero ขวานิดนึง power ขวานิดนึงโค้ง They're ready and waiting. Not going to let that happen twice. It's going to be ๆ another. แต่ด่านบายมันสลับตำแหน่งกันทำไมวะแปลกว่ะ Once more. It's an attempt Oh, in Ticho. fast-paced play. I think EDG Oi. have done fantastically well to not go in for those early fights. They're happy to sit เพราะอะไรถึงสลับตำแหน่งกันวะ their crossfires. And when the opening kills aren't going the way of PRX, Oi. when advantages can't be garnered, ห้ามปื้ม it's just not อิ่ม going แล้วครับ their way. ห้ามปื้ม You don't see Alex โอ้ย like that very often. Really? Well, last year you didn't. They were always winning. Well, yeah, I don't know. I think he was angry when they were winning. Yeah. Well, behind the scenes, he's a pretty chill guy, but I guess. แล้วก็ส่งพอสไปที่เปเปอร์เล็กครับ So he's up there with Barber. The ไม่ไหวแย่จริงต้องแก้ด่วน With a desk and a monitor watching PRX is like, right, well, the desk's getting hurt. Well, The desk of Alex's desk has his own Twitter account. You know that, right? Because of how much อเล็กก็อย่าใส่อารมณ์ดิ มันยังอยู่ในเกมเฮ้ย no, I've ก็พูดดีๆ ใจเย็นหน่อย Alex a lot behind the scenes, and I suppose same as Barber, right? They're super chill guys to chat to, and then the game Wouldn't you starts. be like this when watching a team, โอ้โห your team run แล้วมีอะไรให้พูดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ plot down every round? You know what? Probably. Hey, it's a very frustrating. แล้วเวลายังไม่พอนะ Right now, like nobody ไม่พอนะ cannot เวลาไม่พอนะใส่ต่อ 2 kills last map. I'll say he had some great assists, good recons that won them a bunch of rounds. Like Monyet, I think even popped his. ไม่ได้วิท้ายนะ ไม่พอครับ Whatever about the utility. He's 14 and 2. Like it's just completely shutting them down. Howdong's not being able to get behind them this time. He doesn't. จบเกมใส่อีก เอ้าโหแล้วอีโคโดนอีกหงุดหงิดอีกกูดูทรงละ Seeing the บูมนี้ flexibility, หน่อยครับ completely เหมือน different ลิง role เลย for ครับ either player, 55 completely different results, but ultimately they're in the Oh. lead. โอ้ โอ้ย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  Forsaken Oh, again, he พอ has ออก been ด่วนไอ้อ้วน well, มัน the ขาย really ขำไป the one shining light this team has had so far. Something ดูตะไวดิ taking the space ตะไวคือการเปลี่ยนแปลงครับ right ดูตะไวดิ now in his hand. เห็นตะไวไหมเห็นตะไวไหม Playing โอ้ slightly โห more aggressively, เฮ้ย giving มันพอสมา opportunities. มันพอสแล้วมันบอกอะไรวะ เชลีฟแม่นๆอย่างนี้เหรอ Device flank this time. โอ้โหเอาไว้ โอ้ตามจริง It เอา wasn't คือ as late as before, but it was just as successful. At least the trade. เฮ้ยเฮ้ยตามจริงดูมันเล่นดิ ไอ้เหี้ยแม่งสู้เละเทะเลยอะ This is something way beyond what you could have expected. Forsaken has ult to แม่ง work บวก with. เลยอะ They need the information. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพีกอีกแล้วจะพีกอีกแล้ว Both players very isolated and เอา spotted. แพ้ They know where these EDG players are, and on the side of PRX, that's going to let them group up. A brave play from something เฮ้ย didn't quite work เฮีย out. แข่งกะลูพีกไบมอนเยส It's there to catch the ball when it's fumbled. 6-3. Yeah. PRX. They're on the board. ตกใจดิอยู่ๆอะไรพีกมาโอ้โห Keeps up that way. EDG เฮียเชลีฟมันเอาเรื่องกันจังวะ The MasterCard Thrifty almost comes purely off the back of
Forsaken again, like just 2 entries into the site, a little bit of an overpeak through the smoke as well. I think this is one of the times you can sort of go the opposite of what we've seen from EDG so far. They've been very happy to give up control and then retake. This time 2 players went for slightly more, well actually the TP into B. ซื้อใหม่เหรอแม่เย็ด They got punished for it. That's not how you อ๋อ want มัน to ต้อง play ปักข้างล่างเหรอไอ้เหี้ยกูปักข้างบนไงมันเลยไม่เด้ง Nearsighted, but he's got a close range gun. Kankon, good to find one. ไอ้เหี้ยมอน Is coming right on through, so it's only the shields that Good. he's lost. A fantastic start ไม่ again. มันโดนสกายแฟด Although Smoggy does go down, the B site's open and they've bypassed the Viper's. เฮ้ยเอ้า This could become a problem. He's already เอาแล้วใครบีเมนอ่ะ control as well towards the spawn. พิกโก้ เดี๋ยวดูตัวฟอร์ม Flank as well from Dubai. He's got to get a move on eventually as that retake will be beginning, but his teammates can buy enough time. เป็นจริงได้นะรู้อีก Always a problem. รู้อีกว่าเป็นจริงได้นะ With an advantage. ไอ้สัตว์ เข้ามาแล้ว Chichu needs to try and choose his moment to เข้ามาแล้วพี่ find some space back in for a team. เฮ้ยอะไรวะอยู่ไหนวะตอนเนี้ย He's ไม่ตายด้วย very, very far away from this. Chichu eventually pounces, but he's เฮ้ย got support. แม่งวิ่งกันเป็นสนามเด็กเล่นเลยไอ้สัตว์ Eventually starting its way back around. He's going to have to ใจเย็นใจเย็น pull off something โอ้ ridiculous โห here and กระโดด definitely jump in the face here. อุ้ยเอ้า I believe that's a ไอ้เหี้ยดูดาวายตอนนี้ทำมิ่งเหี้ยมากเลยว่ะ opportunity to คือไอ้ฝั่งโอ๊ยเอาหมดเอ้า at least make Okay, it that's enough. incredibly costly once again, but he will be forced to retreat. โทษมันโกรธนะใครบอกไม่ยิง 16-3 ไม่เหี้ย Firing on a whole different แม่งมาจาก cylinder than what we saw แย่ before. แย่ไอ้ที่ You โช know, you ว์ say that กูตอน might be ยิ a งโป้โด mouse นตี wheel. ตาย Either that or they've been watching Vitality VODs. So I'm not sure. ไปดูนะ เดินเล่นอยู่ Shout out Sender. That little bunny hop spray. ไม่ไหวกับ Watching ดี NBA, that's- ไอ้เหี้ยดาวายแบบทามมิ่งแบบไม่ได้แดกเลยอ่ะ ขนาดมันช้า พอจะแดกก็ไม่ได้แดกอีกยิงโง่อีก โอ้โห Unlucky Another mechanical win for failure. Spacebar gang. Exactly. My space bar is to crouch, but we don't need to talk about that. No, we don't. 6-4. EDG. เห่าดง Some 1-6 ultis to work with as well. This could เห่า help หมด out. แรง Seekers from nobody. อุ้ยตันลงแหล่งจัด They might be getting something early round. EDG pushing up close. Stun being held. โอ้โหยิงไม่โดน nobody นี่เอาตัวล่าสุดมาแล้วนะ Now there's an isolated breach. แล้วรู้ป่ะเนี่ยในไซส์มีสตันเมื่อกี้ใช่ป่ะ รู้ ต้องรู้นะโอ้ยเฮ้ย รู้ สไนเดด holy shit โอ้ม็อกกี้ To grab two. เฮ้ยอะไรอ่ะ Contention. โอ้โห God's here. โอ้ โอ้ PRX on the side with Munyet on 70. Oh. Despite Cut the ไหม open, คัดไหม this is going to be a very difficult claw. Oh. He's found the first. มีอันตีนะ อันไหน พี่ใครดับ ไม่มีครับ Goes เอา peeking ให้ in. Howdong's able to แล้วเห่า close the ยิง ไอ้ distance. เหี้ยอะไรสัตว์ As you อัน said, ติไหม quiet game so far. Showstopper ไม่มี online, เห่า but with half HP, อันติแล้วเดินดิ might Go not with be it. worth popping. Munyet กูไม่ได้ just เห่า trying อย่างเดียว to นะ isolate the angle, ห่า find out where his opponent ให้ is. เห่า ด้วย now. เฮ้ย ซ้าย ก็บอกนี้ไม่เอาไม่ดู Not quite knowing where his opponent's เฮ้ย going. โหมันกล้าเล่นได้ไงวะ A TP into เอ้า the side and อยู่ไหนอะ eventually gets มันอยู่ขวามอนเฮ้ย time left. บ้องแม่งพังไอ้เหี้ยบ้องบัง Are gonna increase that lead to a half ไม่ใช่เห่า victory. สัตว์ That was actually บ้องบัง really impressive that I didn't see the showstopper just shot at the floor after the paranoia came through. I think Howdong repositioned perfectly. He couldn't have played that any better. And in fact, I think with most players, he would have baited that โหแต่ค showstopper. รั้งๆแม่งสุดจริงว่ะ Very ค่า tough กล่อง position. 100 กล่อง 400 บาท แล้ววายกเลิกกูสะใจที่ มันยิงกันคนละสองตัว โอ้โห แกเอียงขวามาเลยอ่ะ 7-4 for the side of EDG. Map บ้องบัง three, บ้องบัง a long and hard-fought series. And this half is going to come to a conclusion. Is it 8-4 or 7-5 for PRX? That's going to make a hell of a big difference. Oh, the initial pace is there again, but it's meant to be a ruse. Thing is that fake has not been sold. They were hoping that เขาเรียกเต็มบ้องอันเนี้ย it's something from อันนี้เขาเรียกเต็มบ้องเพื่อน straight at his feet. The rest of เอา the team แฟดตัวเอง เอาแล้วเดินออกมาเลย แล้วอะไรวะน่ะ โอ้แล้วยังได้อยู่ครับเห่าโอ้แล้วเห่าได้หมดเลย โอ้เปเปอร์เล็ก โอ้ The close to the Oh, my half might be man. exactly what they need. เละ Mind Freak has made some space. เอ้า but มาไง เอา นะ he's gonna เอาเราไม่ตาย เอ้า from this one. เฮ้ย Another ดี 45 เฮ้ยอะไรวะ It isn't gonna happen twice. โอ้ แบบการได้4การที่บอกครับ Again, showing And PRX คนที่แทน have ทีม now เฮ้ย found แล้วมาแล้ว the distance behind their opponents. EDG on the attack side with a very quickened pace. And the A side is their target. It's wide open for PRX with just a vibe holding it. He's got a wall though to play back in. ไม่ใช่ มันหมายถึงจิงโจ้หรือเปล่า มาถึงจิงโจ้มึงคิดมากนะ มึงมากไป มาเก็ตโจ้นะมาเก็ตโจ้ great in the last half. We'll see if they Getting can Joe, get Getting this Joe. over the line. Already
losing the control of the site, and nobody is not going to allow ก็ได้ปืน any ก็ไปที่พรุ่งนี้เลยดีกว่า shenanigans from the TP of Forsaken. แล้วน่าจะโดนนะ Quick flank. They're ready to นั่น surround their opponents, but with อยู่ๆล้ม already going down, I believe that was through the smoke. That is not the start ถ้าไม่ได้ PRX ปืน were ผม looking ก็ for. ไปพรุ่งนี้เลย แล้วดูดาวายดีกว่า As well, he put his TP down, faked โอ้ it โห out. เกือบไม่ได้ And เฮีย nobody's gone เอ้า looking for him well. Much to his เฮ้ย โอ้Low HP on a few players though. On both of them, in fact, the knife free capitalizes. The first is his, and 20 HP left on Smoggy. A big player with the frenzy. โอ้มอนโอ้ยชินแมน This is a lifeline for the defense of ไม่ PRX. โอ้โหเพื่อนคอเน็ตพอดี We ไง got him very quickly, but something เพิ่ง I บอกปา wanted ดิ to ให้หน่อย mention is you leave the last ตอนแรก couple จะ of เด้งอยู่ times แล้ว that เอ้ย PRX เนี่ย played ไม่สนไอ้เฮียตอนนี้ภาพมันดูเฮียมากเลยสัตว์ So for the majority ไม่รู้แม่งจะเพื่อนคอคุยแม่เย็ดแต่เล่นแบบ high expectations for it. กำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ เฮ้ยแล้วอะไรยิงยังไง โด อะ นกู It ห seemed ลอ like ก EDG weathered the storm prepared. And also, you've just seen the individuals shining. Kankan 22 and 10, nobody 16 and 5. โด They've น been ทิ on ตตี้ form. เขาโดนทิต And ตี้ some of the players on the other side have been a bit quiet. Something 5 and ไอ้ 12. เฮียมอนไอ้เฮียมอนแม่งได้อยู่แค่ตาแรกตาเดียว Something we never really see from him. Now he's got a chance to ตา follow สองไม่มาละ ตาสองมาเล่นตัวเลยนะ 3ก็ไม่มา2ก็เลสนั่นแหละโดดไปตายอย่างเดียวเลยมันแบบโดนนู่นโดนนี่ ขนาดสโมกก็เลย ไม่อยากเห็นมอนแล้วอ่ะ Should be a Hey, good that choice. boy. ทำอะไรวะ Kill playing very aggressively. อ้าวเพื่อน Oh, but I ตา don't ซ้ายใกล้ know อ่ะ if he will have realized ซ้ายใกล้ how ใครอะ nobody อ๋อ has. มีคนดูอยู่ Luckily, he has support. I'm also looking at Chi มอน Chi. ยึดเป็นยึด เอาแล้วไอ้ที่นี่เข้ามาอีก Yeah, อะ he has managed to sneak his way. ไม่มีโดน เฮ้ยแล้วใครอะเออะไม่มีใครเล่นอ๋อมีละ เฮ้ยหลังแตก With a ไอ้ dedicated จันติงบอกเอ้า center. เพื่อนหลัง Is that มี your เลยไหม back? มีเลยไหม Just พี่โชค seems to be a โอ้สวยละ little more open. Looks like Chi-Chu is อ๋อ gonna ดี be นะมันไปตาย cross ตรงนู้นก่อน playing along with a nice easy มัน kill ไปตายตรงนู้นก่อน and a recovered weapon. นี่ถ้ามันไม่ไปตายตรงนู้นนะมันวิ่งมาเอแน่ This- Oh. แล้วมาแล้วครับไมฟิกถือมีดอีกแล้ว Of course, don't let them have it in the next. It's costly. โอ้ยเหี้ ยิงแบบ ซ้ายกับหู What ข a วา shame. ยิง He could have ยิง won ช้า every นะ single player, Tom. ทำไมมันชอบ Oh, ถือ and they're มี gonna ด get it anyway. อ่านทามมิ่ง A อ่าน little ทามมิ่ bit ง unlucky, like both Kinh liều players à? close enough, but for PRX, that's นั่นดิ kind of what youนั่น needed. ตัวใหญ่ Get yourself some of the weaponry through to the next round. พูดข้างๆลั่นอยู่นะ มอนยึดกับยึดมอนแม่งมีเต้นบางๆจริงๆว่ะ This would definitely sort of pad the gap a little bit. Split up and outlaw, Tom. ไหนพี่มาเป็นกำลังใจให้ม่อน I'm น่ะ not saying it's ยึดมอนตอนเนี้ย ก็กูให้แล้วมันโยนทิ้งขว้างอย่างงี้ก็ไม่ต้องมีหรอกไอสัตว์กำลังใจอ่ะ Spectre. ไอ้เฮียขออยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน round win ก็ incoming. เต็มที่แล้ว Sometimes you can't use your own เฮ้ย logic เพื่อน because โด it นตัน ain't นะ the เพื่อน same as เอา theirs. ยิงเหรอ Paranoid nade อย่ามาดิ and play through and get up close to the bucket. Okay, this is คน great เย็น value for this กลัวไหม weapon. ล่ะ Massively strong angle to play around and one they're not likely to pop up มัน and เล่น flash ดี on all too เปิด often. บ้านไหม Yup, not Ying. finding its mark. Oh. Able to A to B. Look, Oh. A is Oh, very that's much something open beside it. now. So is โอ้ middle. ยถ้าตีมี Yeah, they've ยาอ่อน lost something เฮ้ย in a ใจเย็น very เต้ เฮ้ยแต่อ๋อมันได้โดมาดี้มันนัดหนึง ไม่โดนนะเต้ลง dash เอ็กนะ online. Forsaken is now in a โดน good นะ spot. มันขับ but มา he's เยอะนะ แล้วตอนแรกซูมอยู่มันจะหุบทำไมวะงงวะ เอ้าหมด มันซูมอยู่แล้วมันหุบเว้ยเพื่ออะไรวะ This matchup had a rough start to the series, but ทามมิ่งเฮียไปหมดแล้วตอนเนี้ยเลเวลเล็ก น่าจะ ในอีโวอี dominating, โว taking กด over. ล้าวอ่ะ บนนั้นลาวบนนั้น Even ลาว with the heroes to support him here, Divide ไอ้เหี้ยนั่นซื้อเต็มเลยดิ เพื่อน เอาแฟดเจอนะ โอ้โหโดนข้างๆไม่ไหวอะข้างๆ ผมข้างๆเท่าไหร่เนี่ย30แล้วอะ เอ้ยมอนหลุด 24แล้ว What hope is there? A save is มอน called. เซฟมอนเซฟ Munyet is แม่งมาแน่แม่งมาแน่ ไล่เลย Would เพื่อน very much มัน like ช to นะ have that expensive weapon in the next มันรู้ round, having invested Demon tonight soยิงเร็วนะ much. You see Forsaken's เร็วเหรอ credits 350, and even that คุณ shot ยิงเร็วเหรอ yeah, it's not as valuable as you think. It's a kill and a dent in the ไอ้เหี้ยใช้ชีวิตคุ้มนะ economy. โดนไป140แล้วมันโดนอีกเท่าไหร่นะ300แม่งโดนไปกี่ร้อยดาเมจ400กว่าเฮีย It might not be back off B site, but they've cast a wide net. คุ้มแล้ว And as this round เกิดมาชีวิตนี้คุ้มแล้ว look to close Oh, that Demon net Market Lana. attention. It looks like they've Good. done Oh. just เฮ้ยเดินไปไหนอะ มอน นี่ไงทำไมอะ โคตรไวมาดิ It's got it. I He's did. out. He's out. He was out. But he's staying around. มึงพี่มาแล้ว เฮ้ยมันจะเซฟป่าวะ Might have caught him as he moved through ไอ้ spawn เหี้ย anyways. เฮียมอนสัตว์แล้วแม่งเป็นโดนสั่งแม่งแตก Free run. มันจะเซฟหรือ That มันจะ op ยิ is งเนี่ย lost. Yeah, and that is going to put a dent. It's going to be แต่ Forsaken หน้า who โดนนะ takes เสีย it. ดาย Like, they're going to just give him a stinger. Obviously, when you're playing that Yori, you can take some risks, โอ้โห play some โดน aggressive ข้างๆ angles. ยิงหมดเลย
It's definitely not ideal, especially when he has been one of the major players in this game so far for PRX when they've had success. Monyet showstopper online. ปินแรกของ EDG ครับ อเล็กบอกไอ้เย็นแม่พูดเฮียไม่ได้ด้วยไม่มีพอร์ต นี่มอนเย่หรือไอ้หนุ่ยรักตากูไม่ค่อยมี ไอ้หนุ่ยฮะไอ้หนุ่ย Any real interest from PRX ถ้า with ซื้ those อบู early มบูแทนมอนผมว่า initial น่าจะ sounds เป็น made. They've ภาพ already taken the orb anyway. ใช่ครับ ไม่มีเออย่างนั้นเลยเหรอวะ มันเล่นอะไรวะ There was a player แม่งโคตร close. unpredictable น่าเตรียมดีเทคมามั้ง I think they might even have heard that sound. น่าจะปล่อยมากกว่าที No one ถ้า on เข้า the เองก็ A แพ้ side. เลยอะไรเงี้ย มีดีเทคเอโตพี่บู Just playing into middle พี่ก็มองมันโบ there, I เกิน guess. Again with some slight vulnerabilities for the side of PRX. They're just willing to completely give that up, and with how the lurks have been, that's somewhat surprising. But it looks like they might actually get this spot on. He comes in. โอ้โห โอ้คมยังอ่ะ Pressure. โอ้ You might ไอ้เหี้ย think โคตรเดือดเลยว่ะ think wrong. เย็ดแม่ That I'd love to แล้วตรง see กลางปะทะครับ Alex's มีปะทะ cast เอาเก็บปืนแบบงง Weapons โอ้ picked up. They hear the แล้วมึงปล่อยเสียงเอามอนชิปตั้งนานโอ้เจสัน He's not gonna give it up. Ui. This is the right play. He wants to pull the Làm lại, advantage nhìn back hay. into their hands. ตัวแฟดเอาต่อ โอ้โห มาดิ โอ้โอ้ยขนลุกเลยเฮีย ที่สาม But he ที่โหล doesn't need backup. Not when he's Ui. playing like this. Mind free closes the round. เฮ้ย เลยเราเนี้ย Was very close to being two aces. ไอ้เหี้ย Forsaken. This man is single-handedly keeping the team in it. ไอ้เหี้ยแม่ง2 ราว 9 ตัว แล้วถ้าดวงตานี้ไม่ยิง and somehow he's just managing to pull ตัวแรกมันยิงแบบ after ฝา play. ก He's been on this roster for a long time with many heroes arising. We saw the rise of Jing, something. โอ้โห Somehow this guy already still looks like the เหี้ยโดนแฟนแบบนี้ superstar. เมื่อวาน อย่างนี้เจสันยิ้มนะ And what you can Ê, see mày, for the mày, other side, Alex. they've got to try and almost Cái center chết bẹt lói, themselves phải because เขาไวจัดอ่ะ it's just ridiculous. Bear in mind, he picked that ไม่แฟดนั้น right มัน block ไม่ค่อยดีนะ off แฟด of a ไอ้ teammate โน midway บอดี้ through อ่ะ that back. มันหลบได้อยู่แล้ว He only had a stinger to start the แต่ round. ถ้า And จะ because ช้า of มาก him picking up that อ้า right อ้าวเฮ้ย Now, though, Wait, there's a Monty. little bit of a different approach from the side of EDG. Just shoot him in the head with sheriffs. And it's worked out perfectly. เชี่ยวมอนมาใกล้ๆกูดิ Double digits on the line, and they have so ทำแม่งแน่ ไม่ต้องห่วงสัญญาเลย Chichu, good flash. สวย ตัดเอาให้ Kill. 4 HP left, but it's อ๋อ enough. แพ้ He's อะไร made เหี้ย it โอ้ well. โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดเหลือ4พ่อเลือด4ดูยิง They ดิพ่อ pulled มึ him งอะ right back in. แพ้จริงว่ะ Mind มอน freak, เนี่ย Yeah, man, 1 let's versus see, 5. And if you thought this was the Yeah, round we were going to look at when Đang barriers went Chưa up, nói 50 go get rồi. your head examined. ไอ้มอนมันไหวเปล่าวะ They picked one rifle. Managed to get any of the guns. It was just such a แม่งสแปม absurd ยังก็เล่นแฟนทอม round. And the เนี่ thing ยเห็น is, มอนแล้วว่า กู that ด็อก is กันดิ Chichu now realizing how much space he can Tình take. ngon quá. He walked straight Ngon into lên the mày à? zone. แข็ง But ก็ I ว่า don't กา think ร he กระ broke จอกก็ stride เจ็ the บไม่ใช่ entirety of แจ็ the คสั round นไม่ because มี of หวั how งอยู่ PRX แล้ have been ว playing. มาเพื่อ And จัด because มอน of น่าจะ that, บินว่ะ it จบ ends คน up นี้ being their downfall. เร็วๆเลย EDG บินกลับ consistently สิงคโปร์อะ spotting the openings of their opponents. มันอิน And โด it's ไม่ been ใช่เหรอ lurks on both of the maps that they've won. How long in the ต่อมา last ที่สา map? ธิต LH And now Chichu Oi. doing the same on this one. เล่นเลดด้วยดิ It's a Oi. problem that Yeah. PRX are gonna have และ when แม่ง they run these sort และ of ไอ bombs. ตัวข้างบนก็โดนอีกเหี้ยโดนเชลีฟเดินมายิงแบบ Came into ชิว this round up against an ๆ eco. บอมเอแม่งกากเกินไปว่ะพร้อมเนี้ยมันสู้ไม่ได้หรอกบอมเอ เฮ้ยใจเย็นครับไปรุ่น And the call Oh, in the dude, end you is to spam. save before they Cái even này cái find a kill. โอ้โห อะไรอะ One rifle แต่ to get out of that situation. แม่ที่วัดเกี่ยวเลยเนี่ย Utterly ridiculous. That also already done some damage to โอ้โห him. เจสันบอกขอลาออกเดียววะ Low himself. And for โอ้ย PRX, แล้วพูดอะไรไม่ได้ด้วย โอ้ that is very much what you expect to see. ไปดูแล้วอ่ะ Disappointment. แล้วพูดอะไรไม่ได้ด้วย เล็กๆเพื่อใคร EDG พูดคนเดียว stolen this out from under PRX's nose. แล้วพูดอะไรไม่ได้ด้วย ไม่เดี๋ยวเขาขอย้อนหลังมา แล้วไปให้มุ้งไปเปิดฟัง You can have a PRX versus Loud เอาเฮ้ย game. แล้วไอ้ที่นี่สู้ นี่ไง ไอ้ที่นี่ก็แปลกๆเหมือนกัน ทั้งที่หนีได้ It's the opening they've been looking for. Both มันไม่มีความจำเป็นต้องสู้อ่ะเนี่ย success with weaker ตา weaponry. ย เขาก็เสียแบบเสียฟรีอ่ะ เสียอันตีฟรีอ่ะ If they can Phải get him bắn into chứ bộ. position, could be problematic. ไหนๆก็โดดมาละ Something อุ้ย has been spotted, โห but กำลังคม just นะ runs away with the information. You can still see the Tiger being thrown out over on the A site. Information being garnered by EDG, and again that walk up, but this time there are players there. Even the TP available onto site for Forsaken if he needs to go back and support. Instead, it's this fight, and again, something has been having a rough time in individual battles. ว่าไงจ๊ะน้องซู โอ้ ที่เรา3 คือคำตอบวะ Well, even starting out the day, the
first two maps. Concon had a pretty tough time in individual battles, but there's no signs remaining of that anymore. ชิโช Lots of players from EDG. เยี่ยจีนอ่ะมันต้องเจอเจนจีพวกเนี้ย I hear already is forsaken, and he's caught one, but he won't get out of there. The spray is too good. Quick rotate by Mind Freak straight into a stun. He's kept back for a moment, and that wall is buying space and time. But as they cross it, they're lower, easier to take down. ม่านใครวะ ม่านดาไวเหรอ The gap is down to 2. ต้องม่านดาไวแหละถ้าม่านมันน่าจะแบบ เฮ้ยมันปะวะ มัน ตายแล้วดาวไวตายแล้ว อ่ะแล้วมันเปิดทำไมอ่ะเฮ้ยม่านดาไวเฮ้ยม่านใครวะ บ้านแดงๆนั่นตะเกียบ มันดาไว ม่านดาไว ม่านดาไว อ๋อดาวไวตายที่หลัง ถ้าม่านมันแล้วถ้าไม่ปิดนะ มีเรื่องบอกเลยมีเรื่องไอ้พี่จีนอ่ะคุยกันยาวอ่ะไอ้เหี้ยทะลุม่านตัวเองอ่ะ ดาวไวตายตัวสองเป็นตัวแรกเลย มันไม่น่าเปิดบ้านนี้นะ นั่นเด็ไอ้เหี้ยขนาดกูว่าถ้ามันเปิดก็คือยิ่งกว่าหนุ่ยอ่ะ โอ้นั่นหน่วยก็ฉลาดสุดๆอยู่แล้ว สงสารน้องม่อน เป็นคนอัปยศ ต้องมาแทนน้องจริงเรสโนหนูมีแต่คน หนุ่ย ที่ เนี่ย range battles. It's a decoy going through, and Chi-Chi's ต้องพูดแล้วถ้ายิ่งกว่าหนุ่ย screens a second ago. I don't think he's up in heaven. The rotates are หน้า coming ที่ through. เต็ม They'll แล้ว fight for heaven by the looks of things. I like this wall. Oh no. Oh, it looks like I'm incorrect. ไอ้ There's บ้าน gonna แม่ง instead be a bit of a poke by Concon. แล้วแม่งเละอีกอ่ะแม่งเละอีกอ่ะ And that is keeping players ไซเอ in อีกอ่ะ position. Mind Freak's มันเดิน pushed up อุ้ย through เละเลย towards B, and it's the fight on Concon that แต่ could ได้ข่าว decide ว่าต้อง for มี Forsaken. กูเจ็บ If he loses control there, the panic, and they stay on B, but instead the rotates are underway. โอ้ย The A side is now ใส่ท้าเลยวะ target. The input is so distant. He won't be able to hold on as they rush into the site. Concon realizes he might have timing, but Forsaken realized that too. ทำยังไงดีวะ ไอ้เจสันแม่งเซนดีว่ะ โอ้โหเตียง Every กู player within it, at least for the moment, heals available as well. Nobody won't be able to help himself, but he can help everybody else. Utility-wise, not a whole lot to โอ้โห play เหี้ย with. That's not- โอ้ that's โห not- ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ Every member falling Yeah. Forsaken again. มันเป็นอย่าง He's เงี้ย gonna have to คือเพื่อนไม่เอาให้หน่อยเลยอ่ะศู for น them ย์ to take this round, Oh, and Aldong maybe. is ready and waiting เล่นยาก as he looks to round back Pickยังไง around. สามเดียวลีกันอย่างเงี้ย 11 to 8. Lead. คือมันเป็นทีมมันเป็นคอมนี้มันต้องแบบหาปะทะให้ได้ เมื่อกี้ไม่ได้อีกไอ้เหี้ย Look at the economy for the side of PRX. Yeah, this is crushing. If it was EDG, I'd be expecting us to see 11 to 10 on the board, but the thing is, it's not. PRX have struggled on some of the lower buys. EDG have been so ซัมติงเย็ดแม่ disciplined. มันไม่ใช่ม่อนแล้วว่ะกูว่านะ Double entry with a sheriff. But that's the thing. นิ่งจัดอะซัมติงอะ แล้วที่จับไปที่ใครก็ใครก็โดน I'm ว่ะ just looking at him every round. I'm like, ติง okay, นิ่ง can เลยต I อนเนี้ย give them something to ติง play ไม่ with? ขยับแล้วอะ I just don't see a way that through. And my friend's already dead. ไอ้เหี้ยแล้วยัดแม่ยิงทะลุวันเวย์อีกอะ สหมดจะได้มีที่ลง No paranoia. แล้วข้างๆปลดล็อกครับ Used off early contact for แล้ว Forsaken. ไหลมาอีกแล้ว เอา Take a close range fight. เอา No ตายดีกว่า use to อุ้ย be, เหี้ย and, เค it was just a quick เหี้ยสบตา recon แล้วจาก jump. ไป I like that for info, but the info แล้วไงกู unfortunately เข้า is เอ that the stack on B is incorrect. The A side's under threat, and they're going to be very late to the party. อ้าวเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ He's got no flashes to Yeah, play yeah. with, so it just has to be off raw skill, and this time, Be done. Oh, two bang. targets. ร้อย บี Not going to be able อั to นนั้น get อยู่ anything, and just look how far ไม่ the เมื่อกี้ remaining ว่าแบบ players ว่า are. เห็นสามแล้วคงไม่ It เข้าหรอ may มั้ง be a อะไรเงี้ย scenario of just going down to the spike. The only thing against that is for something probably wanting to get that Blade Storm online. Devi as well. You know, he's about to get the Viper's Pit into play. Could be huge for that defensive side to cut down an angle, especially like A main where they've been so quickly bypassed again and again. เชี่ยหนุ่ยแม่งปากดีนะไอ้สัตว์ He'll get an orb one way or another. And it looks like it's the other. Yeah, shot in the head. เชี่ยหนุ่ยแม่ง Going up for the same. And it's just a formality at this point. Smoggy's picking them all up. And the wall goes down. บางคัน There's the push. เละเลย No kills for something. Blade Storm, Viper's Pit have been acquired by PRX, but the cost they paid is that EDG now have 4 chances to put them 0 to 1, put them up against possibly an FPX, the loser of the ที next นี้ series, มา or บอกไม่ตลก Cloud. นะสัตว์เอาดี Yeah, there's not great options. Even the loser แม่งโคตรกาก just seems like a rough one. เหี้ย You can say เลิกเชียร์ไอมอนเย็ดไปตลอดการ The Americans และนานเทิน I don't think it's a good look either way. ชัยชนะแรก It is brutal. ของ With Mon two de Ting losses là sending you out. And Mon, that's the thing. Mon, If you Mon, win Mon, that Mon. first one, there's still a decider match. You're still going to have to play ไอติงมันก็ one of those upper bracket teams
ด่าไปกะติงไปกะติงไปกะ A little bit of extra pace thrown in from EDG. A chance they've never had before. A chance to close out a series versus PRX with 3 losses. กินใหม่ I've heard 3 is the magic number. They're looking at 4. But there's a lot of แพ้กลับ odds เลย on เหรอ their opponents ไม่ right ครับ now. ไม่ That is where PRX have done their best แพ้ work. ไปเจอ ใส่ล่างครับใส่ล่าง And especially thinking about this A site setup, if they play Sentinel retail, has Viper's that. Pit can get online using that wall to block a lot of the angles on the way back through. Even Hup, towards ฮึบ elbow. ฮึบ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  It is ฮึบ somewhat ฮึบ of a retake. Fight for heaven for Hello, sure. eh? PRX want to เล่น keep บอก control over เรียบ that ร้อย spot. EDG will be pushing เล่น into บอกเรียบ เอา ร้ เล่ อน ลงแรง ย ว่า big เว้ย players. Manet's had a good game, but ไป Forsaken ยิ้มดีกว่า rated his เดี๋ยว team ไปเลยไปที่น้ำ 6 out of 10 เบื่อ right มันเลย now. ไป He's being 10 out of 10. All ยังไม่เข้าใจ damage เลยกูพูด along. ใช่ไหม This map เอาคุย thriving. เอ้ยข้างล่างมามองไม่เห็นแล้ว Challenge นะ is about to come ไม่เห็น through. นะ The flash ปืน has บัง caught him, but he's turned, and it's โอ้โห nice. เจสัน Two quick kills. ไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยเจสันหน่อยเว้ย The advantage ขอร้องอ่ะ is สวย extended ดาวันมาช่วยแล้ว โอ้ย ไอ้เว้นโดน Look ใส่ to put อะ another round on the board. Buy a little more time. ไอ้เหี้ยช่วยเจสันหน่อยวะ Another 3K. That's not Another big big stop. play Yeah. from this man, and he's waiting for hisใจเย็นน้อง teammates มึงช่วยเจสันหน่อยเว้ยขอร้อง before he takes that fight. คือใครก็ได้อ่ะ Many more chances for EDG ขอให้ได้ครึ่งมาหน่อยเว้ยตอนเนี้ย โอ้ยปวดหลังเจสัน I've ปวด heard ห a ลัง strat back in the แบบ day โคตรเมื่อยอ่ะ played by many a team What's that called talk? Avoid CNED. And I Little think port, that man, they I'm may boom, need boom, to boom. try and incorporate that. โอ้โหม่อนยังไม่ได้อ่ะโอ้โห Side. ม่อนเอ้ย Finally, กูเริ่มปวดแล้วนะ Forsaken คุ has ย been มอน the one thorn in their side. They have looked like the better team throughout this map. ม่อน But เอ้ย excuses in that regard. ไม่ Winning ไม่ hero ไหว เฮ้ยติงยังไม่ขยับอีกเหรอติง rounds, back online. มันไม่ได้มาให้ติงยิงเมื่อกี้ There hasn't been a weak link, but when they run into Forsaken, ติงของมาบ้าช็อตมาติง well, 9 times out of 10 they lose the round. He is the sole defender of this A side right now, with a little bit of support coming. แล้วแม่งจี้ม่อนเย็ดกูไอ้สัตว์นั่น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  ดูบอลดี Oh, they've cleared heaven. อะไร but ยัง look ไม่ at โด the นอะไรเลย space taken by Munyet. It's perfect, but Con นี่ไง ดูดิไม่ finding ได้ the ยัง kill. ไงอะ For อะไรวะ Flash to work with TP towards screens. He's เพื่ going อน to มั try น to ไป get ก the ดดัน kill. มันนะ No, in fact, ม่อน he's บอก not. โหในลีกแม่งโหดว่ะพี่ผมไม่ไหว Further back, and now here comes the big เอา old เฮ้ยอะไรวะ rocket. เนี่ย Forsaken's dodged it อุ้ย nicely. สวย It's ติง pretty good for something. The rolling thunder going up โอ้โห towards heaven. ติงบอกอยู่ไหน It's ดี not ว่าแม่เย็ด players, and the ตาม site คน is ลงเลย under threat. Something maneuvers around โอ้โห and jumps into โอ้โห เจสัน Eventually he'll มึงดู fall เจสันดิ down. เฮีย And low HP. เฮียเจสัน Spike เจสัน on the A side. แต่ติงกระโดด And a very tough one for them to retrieve. เฮียเจสันไอ้เฮีย Second player โอ้โห เจสันเก็บต้องเอ็ดอีกแล้วเหรอ Forsaken. เฮ้ยไม่ดิ เจสันต้อง4ต้องเก็บ He 4 knows these players have to ปั๊บหมดแล้ว push him. เพื่อน The utility เจสันหนึ่ง will now no โอ้โห longer. ไม่ไหว And it's a few เฮียไอ้เฮียเจสันเหนื่อยไปว่ะก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ